Aap. Nalunaaqutaqput ataasinngorluinnaliippoq, tassalu taamaalerani KNR TV-kkut toqqaannartumik qaanut unammersuarnerannik aallakaatitsineq ingerlateqqissavarput. Massakkut isikkivigissorsuanngorpoq, isikkivigisorujussuanngorpoq pujoq kivillaqunniarlugu qangattarami, kisianni tassa nuissat akullartitileriarmata seqinniugaarluni pilerami sila nillerpallaarunnaarpoq. Tassalu ualup ingerlanerani takisuumut paarrunnermi inuusuttuaqqat massakkut ingerlaartut arnat 15 17-illu akornanni ukiullit taakku naammasseriarpata naatsorsuutigaara angutit inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiullit aallarumaartut taakkut ukioqqortussutsit malillugit unnuup tungaanut aallakaatitsineq ingerlatissavarput, tassa parruttut malittaarujussuussavagut. Ullumikkut unammissutigineqartoq tassaavoq takisuumut paarrunneq. Takisuumut paarrunneq ukioqqortussutsit assigiinngitsut najoqqutaralugit assigiinngitsunik takissusilersorneqartarpoq soorunami, kisianni tassa nalunngilara inersimasut takisuumut paarruffiat ullumikkut 16,4 kilometer missaani takitigisussaassaaq. Tassalu maanngaanniit aallarunik ilummukajaaq ingerlaassapput kilometer 16 ilummut qinnguta tungaanut uterlugulu. Massakkut tassa 15 17-illu akornanni ukiulinni arnani inuusuttuaqqani siullerpaalluni apuuttussaq Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq, aajuna Nuunnguup avataatungaani puttaqussuaq uiagassaq uiarlugu ilummut qaarsorsuup avataatungaani puttaqut uiagassaq kingullerpaaq uiariarlugu tassa apuunniarfiup tungaanut apuuttussaassaaq. Tassalu siulersortaalluni ingerlaartoq tassaavoq Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq, ungasinngitsoorannguakkut apuuttussaq. Nummer to-tut inissisimagallarpoq Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, oqaatigineqarporlu Aka Nielsen Qaqortuminngaanneersoq aammalu Maria Josefsen Nuumminngaanneersoq, taakku uniinnarsimasut. Taakku aallaqatigisimavaat arnat inuusuttuaqqat 18 19-illu akornanni ukiulinni, tassani Camilla Leander peqataasimanngilaq, aallarsimanngilaq, kisianni tassa Mona Jeremiassen massakkut ingerlaarpoq. Tassa kisimiikkami maanga apuukkuni pissartanngortussaassalluni. Massakkut takusinnaasagut malillugit pissartanngortussaq inuusuttuaqqani taakkunani Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq apuunniarfimmut ungasiunnarluinnarpoq. Taava taassuma kingorna tungaani Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq apuukkiartortussaassalluni. Aap, tassa massakkut siulersortaat Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq apuulluinnaqqissaalerpoq. Tassalu ingerlaarnermini nalunaaquttap akunnera minutsillu 11 atorsimagai oqaatigineqarpoq. Tassalu Sara Mathiassen apuunniarfimmut. Kingumuun tikinniartoq. Kingumorluniun tikinniartoq. Aap, tassa oqaatigineqarpoq Sara Mathiassen siullerpaalluni apuuttussaq kingumut sangoriarluni uteriartorluni apuunniarpoq. Una siullerpaatsuungalaaluarpara, tassa taanna ilungersuannalaartartoq. Angutit inuusuttuaqqat parruttussat piareersartut normutit atorlugit unammisut akornanniileraangat tapaatsuunganartarami, kisianni tassa massakkut Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq uteriartorluni apuukkiartorpoq. Nunatsinni pissartanngutissalluni tassalu apuuppoq. Tassa Sara Mathiassen Qaqortuminngaanneersoq pissartanngorpoq. Taavalu nunaqqataat Tanja Jakobsen erniinnarannguaq aamma apuuttussaassasoq naatsorsuutigisinnaassavarput, nummer to ingerlaarami. Tassa aqanna. Ja. Orsiviup nuunnguata avataatungaani aaqakkua arlaripput. Kisianni tassa siullersi. Ukiullit aallaqatigiissapput. Taamaammat ukua piareersaqquneqarput Angutit Jessen Qaqortoq, Carl Bjørn Hansen Nuuk, Felix S. Rasmussen Qaqortoq, Andreas B. Christensen Nuuk, Isaiah Berthelsen Sisimiut, Noah Bjørn Davidsen Sisimiut, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Christian Iversen Nuuk, Heini Biilmann Sisimiut, Aputsiaq Petersen Nuuk, Karl Kleist Nuuk, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, taavalu 18-inik ukiulinni peqataasussaavoq uku, Karl Ove Christensen Ilulissat, Karl Peter Jonathansen Sisimiut, Uluk Nielsen Qaqortoq, Lars Tipo S. Rasmussen Qaqortoq, Anders K. Eliassen Sisimiut, taakkua aallartussaapput uku naammassippata. Taamaammat piareersimanissaat kissaatiginarpoq. Ikkua soorlumi imminnut unamminngikkaluarlutik ukiui malillugit kisianni soorlu apuunniuttussaasut marluullutik. Aap, aajuna. Nuivoq. Aa, pilluarit. Taakkua ilani. Atangaatsiarnikuugamik. Aajuna. Soorlumi. Mona Jeremiassen Sisimiut 18-inik ukiulinni unammeqataasoq. Kisimiillunilu unammivoq, tunuatungaaniipporlu. Tanja Jakobsen Qaqortoq unammilluni. Nummer 2-tut inissisimalluni, 16-inik ukiulinni peqataasoq. Tassa avataatungitsinni takusinnaavugut siulleq. Tassaavoq inuusuttuaqqani. Inuusuttuaqqani 18-inik akornanni ukiulinni peqataasoq Mona Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq aajuna siulliulluni ingerlaarpoq. Taassuma kinguatungaani arnani inuusuttuaqqani 15-17-illu akornanni ukiulinni unammeqataasoq nummer 2-nngussalluni tikisartoqartoq tassaavoq Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Kingulliit ukua suli Orsiviup avataatuninnguaniittut normui pissarsiariaraanni immaqa kikkuunersut takuneqarsinnaagaluarput. Tassa pujorsarnaannguamik, taqqavanngaasannguamik suialaannguarusaarpoq, aamma tinualaanngualertarni. Tassa paatsiunganartoq oqaatigereerpara inuusuttuaqqat angutit aallartussat siulliit utaqqillutik maaniittut qaannamik avalattaarsimagamik, taamaalillutik unammisut akornanni periaraangata kikkut suunersut allallu paatsiunganartorsiortarmik uggornaraluarpoq. Tassaavoq Tanja Jakobsen, Qaqortoq. Aap, nummer 42-mi, normulik Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa nummer 2-nngussalluni ingerlaarpoq. Uiagissaq, uiariartulerpara, tunuatungaaniipporlu Tanja Jakobsen. 15-inik 17-inik ukiulinni peqataasoq, nummer 2-tullu inissisimasoq. Aap. Uani mikrofonikkut oqaluttut tassa maani Nuummi isiginnaartut Nuutoqqamiittut eqqarsaatigalugit mikrofonikkut paasissutissiisarput, tassa taassuma oqaluttuarisai uanga Kalaallit Nunaata Radioata TV aqqutigalugu sinerissami siammarniartussaassagakkit oqaatsit atuassavut assigiikkamik assigiittussaagamik taamaattumik oqaluleraangat nipangiinnartarpunga. Peqataasoq nummer 3-tut inissisimavoq Uiloq Jessen Qaqortoq. Ainalu. Mona Jeremiassen Sisimiut. Tassa inuusuttuaqqat nukarliit 15-17-illu akornanni ukiulinni siulliit pingasut tamarmik Qaqortormiunik. Tamarmik Qaqortormiunik inuttaqartinneqartussaasut paasinarsivoq tassa, Sara Mathiassen nunatsinni pissartanngorpoq, taava nummer 2-tut Tanja Jakobsen, 3-tullu Uiloq Jessen, tamarmik Qaqortuminngaanneersut siulliullutik maanga apuukkiartulermata. Tassalu massakkut. Tassaasoq Mona Jeremiassen. Sisimiut 18-inik ukiulinni peqataasoq. Apuuppoq. 18-19-illu akornanni ukiulinni peqataasoq Mona Jeremiassen massakkut apuuppoq, tassa kisimiikkami nunatsinni pissartanngortuni. Taassuma kinguna Aajungalu Tanja Jakobsen Qaqortoq, marmutsuutut inissisimassani apuutilerpoq. Tanja Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq normu 2-tut inissisimassani massakkut apuulluinnaqqissaarpoq. Ukiulinni normu 2-tut inissilluni atorsimavai 1 time 19 minutsillu. Aakanilu kilaatungitsinni, Aajungalu normu 3-tut inissisimassani apuukkiartorpoq tassaasoq Uiloq Jessen Qaqortoq. Aap, kingulliungaatsiarluni apuunniarfiup tungaanut ingerlaarujoorpoq. Apuunniarfiup tungaanut ingerlaarujoorpoq tassa Uiloq Jessen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa ungasorujussuanngitsukkut maanga apuuttussaassassani. Tassa maluginiarpara maani peqataasut ilaat, imaluunniit unammeqataasut ilaat takkutissatsiarami fjernsynikkut isiginnaarnermini maluginiarsimagaa atit assigiinngitsut aallakaatsinermik taagorneqartut, tassa ilumoorpoq ippassaq Malene aallakaatitseqatigalugu aallartikkatta atit assigiinngitsut atugarigatsigit sunaaffa pappiarani kukkusoqarsimasoq atit tigumiagut assigiinngitsut taamaattumik paatsiunga tassani pileraluarami kisianni tassa neriuppunga naggataata tungaanut iluarsivissimassagipput. Kinagooq. Tassa Maria Josenius normu 4-tut inissisimarpaluppoq, taanna aamma Qaqortuminngaanneerpoq. Tassalu oqaatigissavara arnat inuusuttuaqqat 15-17-illu akornanni ukiullit inissat siulliit sisamat pitsaanerat tamarmik Qaqortormiunik inuttalerneqarput. Tassa Sisimiuninngaanniit Nuka Naja Kuliansen kisimi allanertaagami una Maria Josefsen Nuumminngaanneersoq uniinnarnera pissutigalugu. Nuka Naja uniinnarsimaneranik tusannginnakku naatsorsuutigilluinnarpara ingerlaaqataassasoq. Tassa pujoq qangattarami nuissat akullaamilaartarnerannik seqinniugaaraluarluta pujorsarnaannguaq nalliutigimillattaarpoq, kisianni tassa seqinniugaaleriarmat ullaap tungaanut nillinnginnerulluni. Normu 47-mik normoqarluni tassalu Uiloq Jessen. Normu 47-mik normoqarluni aana tikisartorujoorpoq. Nuka Naja uniinnarsimarpaluppoq. Oqaatigineqartut malillugit Nuka Naja Kuliansen Sisimiuninngaanneersoq aamma uniinnarsimavoq. Tassalu taamaappat una Uiloq Jessen Qaqortuminngaanneersoq. Naamik. Aap, Uiloq Jessen massakkut apuuttoq nummer 3-tut inissippoq, taavalu taassuma kinguatungaani aakanna tikisartorujoorpoq. Maria Josenius Qaqortuminngaanneersoq aamma taanna tikeriarpat tassa niviarsiaqqat 15-17-illu akornanni ukiullit unamminerat naammassiussaassaaq. Aap, tassa nipiut. Inuusuttuaqqat 15-17 ukiullit angutit pisussaapput, taavalu 18-19 ukiullit peqataassapput aallaqataassallutillu tassaasut Angutit Jessen Qaqortoq, Carl Bjørn Hansen Nuuk, Salik S. Rasmussen Qaqortoq, Andreas P. Christensen Nuuk, Isaiah Berthelsen Sisimiut, Noah Bjørn Davidsen Sisimiut, Jens Christian Davidsen Sisimiut, Christian Evaldsen Nuuk, Heini Biilmann Sisimiut, Aputsiaq Petersen Nuuk, Carl Kleist Nuuk, Hans Peter Jeremiassen Sisimiut, tassa taakku 15-19 ukiullit, taavalu 18-19 ukiullit aallaqataassapput ukuusut Carl Uwe Christensen Ilulissat, Carl Peter Jonathansen Sisimiut, Kuluk Nielsen Qaqortoq, Lars Siku S. Rasmussen Qaqortoq, Anders Goliathsen Sisimiut. Taakkua aallaqatigiittussaapput, piareersimassaagaluarput aajuna kingulleq. Apuukkiartortoq 15-17 ukiulinni peqataasoq, tassaasoq Maria Josenius Qaqortoq. Aap, inuusuttuaqqat 15-itsinnut ukiullit aallartut aallarunik aallaqatigissavaat angutit inuusuttut 18-illu akornanni ukiullit tassa ataatsikkut aallartinneqartussaassapput. Naatsorsuutigilluinnarparalu uani naatsimut marruffiusimasoq marloriarlugu ingerlaarfigissagaat taakku tamarmik tassa maanngaanniit aallarunik Qavaap Noahta avataatungaanut tuttaqorsuit kaajallaffigeriarlugit maanga utissapput taavalu maani aallarfitsik tikikkunikku aappassaaneerlutik kaajallaakkiartoqqissallutik taanna naatsorsuutigilluinnarpara. Kisianni tassa ukua angutit inersimasut aqqutissaat uggornaqaaq ateqartinnginnakkit. Aap, tassa uani dommereqarfimminngaanniit aallakaatitsinermik imaluunniit unamminermik aqutsisup nipaa ersarilluinnarmat taanna iluaqutigerujussuarput. Massakkut tassa apuuppoq. Maria Josinius Qaqortuminngaanneersoq apuuppoq, taamaalillunilu oqartariaqarpugut arnat inuusuttuaqqat 15-17-illu akornanni ukiullit unamminerat naammassivoq. Massakkullu naammassipput 15-17 ukiullit. Taavalu 18-19 ukiulinni peqataasoq ataaseq taakkua massakkut naammassipput. Aatsaannaq taarnikuusakka erniinnaq aallassapput. Uku imaluunniit. Aap, 15-17-illu akornanni ukiullit angutit inuusuttuaqqat aallarnissaminnut takanna piareersalerput, tassa aallarfissaminnut inissikkiartukaapput, taakkulu aallartut aallaqatigissavaat inuusuttut 18-illu, angutit inuusuttut 18-illu akornanni ukiullit. Suli arfineq-marluk amigaataapput. Arfineq-marluk. Aap, aallartussani qaannat arfineq-marluk amigaatigineqartut oqaatigineqarput. Tungaartortalik taavalu Inga Uiassap kingulliup tullia. Taassuma killinganiinniarsarissaasi, normukinnerit maanga qaninnerussapput. Siaarnerusinnaavusi. Aap, tassa massakkut aallarnissamut piareersarneqarput. Uku aallartissavakka. Aallaqqaataanilli erseqqissarneqartuarpoq piffissaq aallarfissatut aalajangerneqartoq malillugu aallartinneqartassasut kingusinaartut nammineq kingusinaarnertik akisussaaffigissavaat uanilu aallarnissami qaannat suli arfineq-marluk amigaatigineqarput qularnanngitsumik ikanikujataatungaanut piareersartut taakkulu utaqqinagit aallartussaassapput. Tassalu taakkua kingusinaartut aallarfimmukaqqaariarlutik aallarnertik namminneq akisussaaffigiumaarpaat. Ati taagorniarpaluppai. Tassa dommereqarfik. Paasikkaangamik. Paasisi, qummoortassaasi. Aap, tassa taama takisuumut ullumikkut paarrunnerit tamarmik takisuumut ingerlattussaassapput, tassa massakkut takisuumut paarruttut inuusuttuaqqat 15-17-illu akornanni ukiullit taakku aallaqatigiussaassavaat angutit inuusuttuaqqat angajulliit 18-19-illu akornanni ukiullit. Aap, Felix S. Rasmussen Qaqortoq. Naamik, Andreas B. Christensen Nuuk, Allaannaarmartak piareernik. Andreas B. Christensen Nuuk. Aap, naamik. Isaiah Bertelsen Sisimiut. Aap. Noah John Davidsen Sisimiut. Aap. Jens Christian Davidsen Sisimiut. Aap. Christian Ivansen Nuuk. Aap. Heini Biilmann Sisimiut. Aap. Aputsiaq Petersen Nuuk. Aap. Karl Kleist Nuuk. Aap. Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Aap, piareerpusi. Ungasinnerpaaq siualaariaruni. Aap, ajunngilaq. Taavalu ukua 18-iminni ukiulinni peqataasut. Tassaasut Karl Ove Christensen, Ilulissat. Aap. Karl Peter Jonathansen, Sisimiut. Kunuk Nielsen, Qaqortoq. Aap. Lars Ibo S. Rasmussen, Qaqortoq. Aap. Anders Goliathsen, Sisimiut. Taakku piareerussi. Naatsumut parruffissi pingasoriassavarsi. Naatsumut parruffissi pingasoriassavarsi. Piareerussi, naligeeriarussi. Karl Bjørnip nalaatungaanik piussi, qujanassaagaluaq. Lars Ibo, siumut. Tassa piareeriarpata naligiissutip aallartinneqartussaassapput. Fire, tre, to, en, aallarniaritsi. Aap, inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiullit massakkut takisimut parruttussat ataatsikkut aallartinneqarput, taakku aallaqatigivaat angutit inuusuttuaqqat angajulliit 18 19-illu akornanni ukiullit, tassa taakkua takisimut tamarmik parruttussaassapput uannu takusinnaasakka malillugit naatsumut parruffik marloriarlugu ingerlaassapput, tassa taamaakkuni 8,8 kilometer ingerlaarfigisussaassallugu inuusuttuaqqat taakkua. Naatsumut parruffik 4,4 kilometeriummat marloriartussaassagunikku 8,8 kilometerit ingerlaarfigisussaassavaat, angutilli inersimasut kingusinnoorusukkut aallartussat, tassa parruffiat 16 kilometer sinneqalaartussaassaaq. Taakkua inuusuttuaqqat aallartut maanngaanniit aallartut naatsumut parruffik atuataassavaat, tassa aqqutigisartagartik aqqutigalugu kujammut qavaat nuuata tungaanut, qavaat nuuata avataatungaanut puttaqussuit sungaaqit inissinneqarsimasut kaajallassaaffigalugit maanga Nuutoqqap tungaanut ingerlassapput aallarfitsillu aqqusaarlugu ingerlaqqissallutik aappassaanik aqqut taanna aqqutigiartorlugu. Pissanganarpoq qanoq inissisimajumaarnersoq, kisianni tassa takusinnaasakka malillugit siusinnerusukkut naatsumut parrunnerni allanut peqataasartut taakkuupput, tassani pitsaanerit soorlu Nuat John Davidsenikkut peqataagamik soorluuna inissiffiit taakku inissiffigeqqissinnaassagaat, kisianni tassa nalunarluinnaqaaq unamminermi angusat allanngoriataarujussuarsinnaasarmata. Unnuaq ullaarlu ussissorujussuarmik pujorami, pujoq qangattarami, qangattarmat iluaagerujunniarlugu, kisianni tassa qulaaraluttuinnarpoq, qulaatungerput tungujuartorsuanngorami seqinnarissiartorpoq, kisianni tassa pujorsarnaannguarpugut taqqavannga-siusatut isikkulimmik pujorsarnaannguaq seqineq alakkaamanngikkaluarpat nillorunaraluarpoq, kisianni tassa massakkut aallakaasut Orsiviup nuunngua avataatungaasigut ataatsikkuuik tarrialerput ilummut ingerlaassallutik naatsumut parruffik atuataarlugu ima qujanartumik tinualaalaannguaraluarluni manissorsuuvoq, pujorsarnaannguamik sakkukitsuaqqamik anorsaannguarujoorluni ulloqeqqanut sioqqullugu angumeritsiakkatsinni maani parruttuninngaanniit parruffiat takinerulaarpoq, ukioqqortussat najoqqutaralugit parruffiit talliallanneqartarmata. Kisianni tassa naammasseriarpata pissanganassaaq angutit inersimasut parrunnerat qanorpiaq ingerlajumaarnersoq, tassa parruffiat nunap ateqartinnginnakkit, kisianni tassa maani Nuutoqqaminngaanniit aallarunik Nuuk imikkut inissisimaffii avaqqutsiannguarlugit qinngorput aqqusaarlugu sineriaa sinerlugu silamut ingerlassapput taavalu qinngorput taakani kujataatungaani ateqartinngivippakka uggornaraluartumik kujammut ingerlaqqaariarlutik avannamut, avannamut kimmut, taanna qinngorpup kangerlujuartaa paaqqullugu avannamut qavaap nuuata tungaanut ikaarsaartussaassapput, tassa kilometerit 16,4 kilometerit ingerlaffigisussaassallugit. Aternik ilaatigut qaleriittuulaarlutalu oqalunnerput qaleriiffigilaartarparput maani unammersuarnermi oqaluttuutinneqartoq qanittuarannguarmi, qanittuarannguugami taamaakkami, immaqa oqalunniarnerput ilaanni kipiluttunalaarpoq kisianni tassa oqalunniartoq nipangerlunga nipaa iluatseriaannartarumaarpara. Ajornanngippat oqaloqatissarsilaarsinnaanissaq kissaatiginartassaaq tassa parruffik takigami, imaqartinniarnera ajornakusuulaartussaassaaq aamma aallakaatitaq una soorlu nalunngikkissi toqqaannartumik ingerlanneqarpoq taamaattumillu ingerlassappat oqaaseqartuarnissaq pisariaqassammat uku assit malittaarneri aamma inuttai ungasialaartillugit oqaluttuariuminaattaramik, ungasialaartillugit pissutsit ataasiinnavittut isikkoqalertaramik parruffiup takinera pissutigalugu. Kisianni tassa uani takusinnaasakka malillugit Blokkormi taasaqarunarpaa taamatut eqqaamaniarpara avataatungaani puttaqussuaq kaajallattarfik pigisartagaat ulluni kingullerni unamminerminni taanna qaangilaarlugu ilummut ingerlaarput tassalu qavaat nuaata tungaanut ingerlassallutik tassani puttaqussuit kaajallaffigisartakkatik kaajallaffigeriarlugit maanga Nuutoqqap tungaanut ingerlassapput tassalu aqqut taanna marloriassagaat naatsorsuutigilluinnarpara taamaalilluni 8 kilometerit sinnilaannguarlugit parrunneq ingerlanneqassaaq. Aa, tassa pujorsarnaannguarsi nalliutilimmik sakkortusiimmilaartarluni qumaamisarami kisianni tassa seqineq alakkaamaaleriarami sila imatut nillerpallaanngilaq massakkullu uku aallartut ilummut ingerlaaleriarmata isiginnaartut takkivunga kujammut kujavartiteramik aammalu silap nillernera immaqa anorsaannguarnera pissutigalugu imaani Nuutoqqami isiginnaartorpassuaqannginnami nipaappoq dommerit aamma malunnartumik, dommereqarfimmi ataatsimiillattaartut ullumikkut malunnarpoq tassa aaqqiiniarnerit assigiinngitsut ingerlanneqartaramik tassa. Maluginiarnarpoq unammersuarnermi kinguattuulaartarneq malunnarpoq kisianni tassa taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq ilaatigut silap meeqqanut nukarlernut naleqqutsisinnaanera tassani pineqartarami. Skærminnguarput iluaqutiginiagallugu qujanartaqisoq tassa massakkut takusinnaasat malillugit aajuna immaqa siulliit ilaat tassalu angutini inuusuttuaqqani angajullerni peqataasoq nummer 69-imi normulik Lars Sippo S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq taassuma kinguneerannguani nunaqqataa Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq kinguneerannguani ingerlaarluni tassa takusinnaasut malillugit taanna saqqaatungerput tinuaarujoorpoq kisianni imatut pissuananngitsumik tinuaarlualaartillugu qaannap siua imaanut kappussartaleraangami ilaatigut ilungersuaannartartut nalunnginnatsigu. Ukua massakkut isigisagut tassa angutini inuusuttuaqqani 18-inik 19-illu akornanni ukiulinik peqataasut tassalu siulliumaalaannguarpoq Lars Sippo S. Rasmussen, taavalu taassuma kingorna tungaaniittoq malittaat nunaqqataa kingulliumaalaalaannguarli. Skærminnguaq iluaruttortoq seqernup nalaanooriarami. Isiginiarnalaarnera ilungersuannalaarniarnerpoq seqinersuaq. Maqaasilerlugu maqaasinartaraluartoq aamma ingasalluni saqqanngiulluni pivallaaleraangami aajaaqqajaanarsisartoq tassami pinngortitaassutitsinni ila allatulaaq pissuseqartarnerput. Eqqarsarnalaanngitsoortarunanngilaq ukiukkaatigullu issersuaq aajaa, aajaa, qaa kiatsiniarli, aasakkut kiatsittorlu aajaa, kiassuaq aajaa, tassa inuuneq taamaappoq aamma taamaattuarumaartoq kialluunniit nalunngilaa. Aqqutaat Manimaarsuaq tappinnga ilummut anoraasamaartorluni malunnarpoq anoraasalluni tassalu ukua inuusuttuarannguit tamarmik Qaqortuminngaanneersut nunaqqatigiit ingiaqatigiillutik ilummut ingerlaartut takusinnaavagut uanilu pingajuat soorluuna Sisimiuninngaanneerataannaasoq tarriallattoorami. Tassa uku nunaqqatigiit tassa. Kingorna tungaani maliinnaasavillugit aana. Tassa 63-imi normulik Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq inuusuttuaqqani 15-17 akornanni ukiulinni peqataasoq, inuusuttuaqqat 18-19-illu akornanni ukiulinni peqataasunut ingerlaqataaginnavippoq, aakku ilaat nuiortulerput, kikkuunerali ilisarisinnaanngilagut tassa normui takusinnaariaraanni erseqqissisinnaappata kikkuunerali pisersisinnaavagut, kisianni tassa ilummut qavaat nuuata tungaanut massakkut ingerlaartut oqaatigisinnaavagut. Sivisunngatsiartumik toqqaannartumik aallakaatitsinerit misilittagaqarfiliunnaarnikuullugit kipiluttunalaarpoq tassa toqqaannartumik aallakaatitsissaanni pingaartumik nalunaaquttap akunneri pingasut sisamat tallimat ingerlaneranni toqqaannartumik aallakaatitsissagaanni oqaaseqartuartariaqarmat isigisat ilaatigut kisimi naammanneq ajormata taamaattumik oqaaseqarsiortuarnissaq imaappoq oqqap oqalunnera peqatigalugu qarasarluliuartariaqarmat sungiusimajusassimanerakku ilungersuanarpoq. Ilaatigut misigissutsitigut sakkortulaartarpoq kisianni tassa taanna tusagassiornermi suliaqartoq kikkulluunniit taama nalugunanngilaat. Uani oqalunneq kisimi naammanngilaq kisianni aamma isiginnaartut isigisassaat saasa pitsaasuunissaat taanna suleqatigisammat massakkut isumagigaat nalunngilara aamma pikkoriffigigamikku ajunngitsumik aaqqikkumaaraat upperilluinnarlugu. Apeqqutaaginnarpoq uanga oqakasiga Hans Kolorsitut uuliarneqarsinnaanersoq kisianni takussavarput piffissaq unammersuarnissaq naammassinissaata tungaanut sivisuinnarpoq. Tassa ullualunnguit qaangiuppata unammersuarneq naammassissaaq kisianni nuanneqaaq unammersuarneq tamakkerluni periarfissat malillugit malittarineqarsinnaasarnera isiginnaartunik qatsunneqanngikkunik ajunngilaq. Ukua ormunnguit isigiuaraluarakkit ilisarinerukku ajuliinnerikka kisianni tassa inuusuttuaqqat 18-19-illu ukiullit ingerlaartut Qaqortuminngaanneersut saniatigut ingerlaartut, tassa inuusuttuaqqanukarliit 15-17-illu ukiulinnik ingiaqatigineqaannaavipput aammalu ilummut ingerlaarnermini massakkut nuialerput ataatsimoortorujussuullutigukku ilummut ingerlaartut tassa ilungersorpasissorujussuunngillat qularnanngitsumik nukitik sipaakannissavaat tassa aatsaat ingerlavissaq imaaligamikku una ingerlavigisartik naammassigunikku naatsorsuutigilluinnarakku marloriarlugu ingerlaqqittussaassagaat. Tassa massakkut ingerlaartut ataatsimoortorujussuugamik imatut ingerlanniuttorujussuartut aamma isikkoqanngikkaluarput kisianni tassa nukissallit piffissap ingerlaarfissap naaliartornera ilutigalugu soorunami ilungersuleriartortussaasut malunnarsiumaarunnaarsivoq. Kisianni imatut katagaattorujussuartut isikkoqanngikkallarput ilaatigut unammineq parrunneq sivitsoriartortillugu qasuneq malunnarsiartuleraangat katagaanneq annertungaatsiarsinnaasarmat. Seqernup tungaanut qularnanngitsumik paataaseqillaarpalaarneq erseqqilluinnarput suialaannguarnerani paatit qangattarteriarneranni kiveriarneranni seqinermut qillaallattarneq ersaralluinnartik. Aap, parruttut tamakkua alutornartillu nuannertartut aamma sukkasoortai sukkasuutut isigisarigut qanorli siulersuagut tusaamasuut malillugit kaassaalisaartik aallarluallaraangamik ilaatigut paatitik aquussiutiinnarlugit kaassaalisaartarsimasut aammalu sukkasoortarsuit sukkasuumik ingerlaartarsimasut tassa ilisimaneqarmat qanga Kangaamiuninngaanniit Sisimiunut paartoq tassa allakkisartoqaannamik ingerlaarsimasoq oqaluttuarineqartarmat Kangaamiuninngooq avalappoq naalagiassat oqaluffimmi majuakaalersut Tassalu Sisimiuni tikittorlu. Niuertoqarfiup sianera kiffanik suliartoqutilluni soqaaqqutillunilu kasutneqartartoq unnukkut tikittorlu niuertoqarfiup sianera arfinernut kasuppallappoq. Tassa nalunaaqutap akunneri arfinillit missaanni Kangaamiuninngaanniit Sisimiunut qaannamik ingerlaarsimalluni. Tinersortaatip ingerlaartarnera eqqarsaatigalugu Kangaamiuninngaanniit Sisimiunut qaannamik 28-mi ingerlasimasoq ila ingerlasimassaqaaq aamma oqaatigineqartoq malillugit taqqavanngaartoq avannamut ingerlaarsimagami kaassaalisaarni. Tassa taamaattoqartarsimavoq, sukkasoorsuit sukkasarsimaqaat, massakkut takusinnaasagut malillugit qajartortut uku siulliit qavaap Noah avaqqullugu puttaqussuit kaajallariarlugit avannamut saattussaassapput, tassalu avannamut ingerlaarnerminni aallarfigisartik aqqusaarlugu aappassaaneertik ingerlasussaassallutik. Tassa taamatut pissuseqarusaarluta ullup sinnera ingerlasussaassaagut, aallakaatitsineq takisuumik parrunneq aallakaatittakkanik allaninngaanniit oqaasissarlunnarnerusarpoq takinni pissutigalugu aammalu isigisat taakkuinnanngoraangamik pingaartumik parrunnermi peqataasut imatut nikeraratik, inissisimanerat ataasiinnanngoraangami oqaasissaaleqinakujussisarpoq, kisianni tassa eqqarsarsinnaaneq oqaasissarsiorsinnaaneq taakkua nammineq ujartuiffigiinnartariaqartartik. Aamma misilittagaqarfigilaaraluarlugu pinerit tamaasa allatulaaq pisoqartuartarami nuannersorpassuarnik ilungersuanartunillu aqqusaagaqarfiusaraluartoq apeqqutaasorujussuusarpoq. Inuttut qanoq qiimmassimaarlunilu allatut inissisimaneq. Aap, umiatsiaaqqat takanuuna avataatungitsigut ingerlaartut saneqqukkaangamik aassaat ilannguit ingerlallaraangamik ullumikkut sukkasuut amerlangaarmat piginavianngikkitsik qaannat qanilligaangamik kigaallalaartaruni qujanasagaluarput. Kisianni tassa qaannat ingerlaartut siulliit ataatsimoortorujussuullutik ingerlaartut umiatsiaaqqanik gummibådinillu nakkutigineqartut ingerlaarujoorput, tassa pissanganarpoq naggataatigut qanoq inisseriarumaarnersut ataatsimut, taamatut inissisimaannarnissaat qimallutik aappaatigut ilimanarpallaannginnami tassa naggataanut ilungersuummisaaleriarunik imminut katagaatilernissaat naatsorsuutigineqarsinnaagami. Aakanna avataatungitsinni kujammunaa aallarsimavoq pujoriinnaavillugu umiatsiaararsuaq tassa taamatut ingerlarsuleraangamik pingaartumik salleqarluartut qajartortut qinngarnartarunarput akuilisat portutinnagit akuilisat qulaatigut immerartinneq taanna pinngitsoorneq ajornartarami taamaattumik ila ilaanni kigaallallaqunarsisaraluarput. Tassa isigisakka ungasiarneri malunnaramik aamma qillaruumisaarnera immap erseqqarilluinnarami, maanga qanilleriarpata tulleriinneri najoqqutaralugit oqaluttuarillattaarsinnaavagut kikkut qanoq inissisimanersut, kisianni unamminermi matumani peqataasut arlalippassuupput, taagoqqissinnaavakka angutini inuusuttuaqqani 15-17-illu akornanni ukiulinni peqataasut tassaapput Angutivik Jessen Qaqortuminngaanneersoq, Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq, Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, Marco S. Rasmussen Qaqortoq, Andreas B. Christensen Nuumminngaanneersoq, Isaias Berthelsen Sisimiuninngaanneersoq, Noah John Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, Jens Christian Davidsen Sisimiut taavalu Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq, Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq, Aputsiaq Petersen Nuumminngaanneersoq, Karl Kleist Nuumminngaanneersoq, Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Taakkunannga aallanngitsoortoqarnerannik tusagaqanngilanga. Taakkulu ingerlaqatigivaat angutit inuusuttuaqqat angajulliit 18-19-illu akornanni ukiullit tassaasut Karl Uwe Christensen Ilulissat, Karl Peter Jonathansen Sisimiut, Kuluk Nielsen Qaqortoq, Lars Seppo S. Rasmussen Qaqortoq, Anders Guliansen Sisimiut. Tassa uniinnarsimasut massakkumut kalerriussanik tusagaqannginnama naatsorsuutigaara tamarmik peqataasimassasut. Massakkut aajuna 55-iugunarpoq. Aap, taannaasimassaguni Nuatsiarn Davidsen soorluuna, aap, Nuatsiarn Davidsen siulersortaagunarpoq. Massakkut ingerlaartoq ilungersorpasippallaanngikkaluarluni. Tassa silammut ingerlaarujoorpoq, silammut avannamut, tassalu maani aallarfik aqqusaariarlugu aappassaaneernermini ilummut unammiffik aappassaaneerlugu ingerlaqqittussaassapput, tassa oqarnittut 8,4 kilometerit ingerlasussaassagamikku. Tassa Nuatsiarn Davidsen mikinermininngaanniit unammeqataassaleqqaaramili tassa parrunnerup tungaatigut pikkorilluinnartoq nalunngilarput ukioqatimini pissartanngoqattaartarmat ukiuni arlalinni taamatut pissusissaanik tigummiaannaramiuk. Inuit ilaqartaramik immikkorluinnaq soorlu piginnaaneqarfeqartutut ittut parrunnermut sukkasuut sukkasoorujussuarmik pissuseqartartut, tassa piginnaaneqarfigalugu parruttartut sukkasuumik ingerlasinnaasartut aammalu allat parrunnermut imatut piginnaassaqartutut. Aap, tassa angallatit sallii aajuku annertunaavikkamik takusinnaasakka malillugit Nuatsiarnip aqqusaallatsialeraluarpai maanga takkunnerit malunnarluartorujussuupput. Tassa qajartortartut ilaqartarput parrunnermut imatut malunnaateqanngikkaluarlutik aamma sukkasuumik ingerlasinnaassanngikkaluarlutik kinngusaqattaarnerup tungaatigut pikkorilluinnaqqissaartartut, tassa parrunnermik pisinnaasamik saniatigut kinngusaqattaarnermut tunngasunik piginnaaneqarnerullutik. Tassa nikerartarput inummiit inummut immaqa pisinnaasat assigiinnginnerat tassani apeqqutaallutik. Aap, nuanneqaaq inuusuttuararsuit 15-17-illu akornanni ukiullit massakkut unammersuarnermi peqataasut, taamaattumik ingerlaarneranni assigiinngitsunnguanik aliikkutassarsiorlungalu oqaloqatissarsiinnaagaanni qujanassagaluartoq oqaloqatigeqqallattaaraanni qanoq nuannertigissagaluarnerpoq. Nuatsiarn Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aajuna ingerlaarpoq. Taassuma kingorna tungaani. Taassuma kingorna tungaani normui ilisarinngilaanngilara, kisianni soorluuna Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq 51-imik normoqarunarluni nuillatsiaraluarpoq. Taannaasimassaguni normui erseqqissitinnagit ilisariuminaatsittaartut. Aap, aana 51-imik normulik. Tassa Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq normu 2-tut inissisimalluni Nuatsiarni ungasippallaarnagu ingerlaarpoq. Taassuma avataatungaani aamma qaannamik allamik inissisimasoqarnerpoq nuillatsialaaraluarami soorlu uku pingasuussasoq, kisianni tassa siulliit takusinnaasagut tassaapput siulersortaavoq Nuatsiarn Davidsen taavalu Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua siulliugallarput massakkumut. Tassa kaassaalisaajusartik ingerlaartut takusinnaavagut Nuatsiarni. Aap, soorlu immaqa ilerrit nuuata arlaatigut imaluunniit tappikani kangiatunnguatsinni nuunnguit arlaat avaqqusaarlugit ingerlaartut tassa ungasorujussuanngitsukkut maanga nuiartortussaassapput. Nuatsiarni siulliulluni malitsigalugu Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq malunnarpoq siuliini parruttarnermini taakkua imminnut qanittartut aamma unammerulaartartut qularnanngitsutut pissuseqartartut, kisianni tassa Nuaa pikkorissukasiugami sukkalaartukasiugami tassa qajartortaleqqaarnermininngaanniit pissartanngoqattaartarpoq parrunnermi takissutinut assigiinngitsunut aamma ukioq manna soorluuna taamatut ingerlaniartoq. Kisianni tassa aap, tassa aajuku marluk isigaakka, Nuatsiarn Davidsen aamma Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersut taakku siuttuusut marluk ersipput, kisianni sukkoorneri takusinnaanngikkallarakku soorluuna Orsiviup nuuata avataatungaatigut nuilluinnalissasut ikani timaaqqutaanni inunnik takullatsiarama. Taanna Orsiviup nuunngua inoqaruusaartuartarami imaassinnaavoq erniinnaraannguaq nuissasut, kisianni skærmikkut takusakka malillugit tassa inissisimaneri taamaaginnarput. Nuatsiaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq siulersortaavoq, Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq nummer 2 inissisimalluni. Tassa ukiuni siusinnerusunni eqqarsaatigalugu peqatigiiffiit, qaannat peqatigiiffiat eqqarsaatigalugit pisinnaasat eqqarsaatigissagaanni. Aap, aajuna siulersortaasoq umiatsiaaraq Orsiviup nuunnguata kujataatungaatigut avataatigut nuivoq, ungasinngitsunnguakkut Nuatsiaq Davidsen nuisussaassasoq qularnanngilaq, taakkua malitsinnilu sissaq qaninnerullugu ingerlaarami timaatungaaniittussaassapput, erniinnaraannguaq nuissapput. Taakkua tullii qanoq inissisimanersut oqaatigisinnaanngilaarallarpara. Peqatigiiffiit ukiup ingerlaneranni assigiinngitsunik ilaasortaqassatsip aammalu pisinnaasat unammersuarnermi pisinnaasat tungaatigut nikerartuartut peqatigiiffiit pilerisartut kikkulluunniit taama nalunngilaat, peqatigiiffiit ingerlalluaraluartut ilaatigut ingerlanerliulersinnaasarput aammalu ingerlanerlioraluartut ingerlallualeriataarsinnaasartik. Ukioq manna soorlu tamanna malugilluaripput, Sisimiormiut Ilulissarmiullu ukiuni arlalipparpassuarni qaannat peqatigiiffiisa immaqa pitsaanersaatut taaneqarsinnaallutik imminnut unammerulaartuartarsimasut massakkut angusarisartakkamikkut angusarissamikkullu kinguariallattaalersimapput. Ilaasortat sungiussilluarsimasut peqataajuartartullu ilaatigut peqataannginnerat pissutigalugit taakku paarlattuanni ukiuni arlalinni maani peqatigiiffik Qajaq Nuuk ukiut pingasut uninngareerluni aammalu ingerlanerliorluni ingerlariaqqittaarsimaraluarluni ingerlalluarpallaartarsimanngitsoq qajartortartutoqqat siornatigut inuusuttuaraanerminni nunatsinni qajartortartut pitsaanerpaat ilagisimasaat ataatsikkut arlalissuit peqatigiiffimmi suleqataalerlutik kivitseqataanerisigut malunnartorujorujussuarmik Qajaq Nuuk siuariarsimavoq. Taanna malugilluarsinnaavara naatsorsuutigilluinnarparalu immaqa ukioq manna allaat inersimasuni meeqqanilu pokalersuit ingerlaartut tamaasa Qajaq Nuumminngaanniit pissarsiarineqarsinnaasut. Kisianni nalunaqaaq, nalunarluinnaqaaq, suli unammersuarneq naammassinngilaq, unammersuarnermilu angusat taakku naalagalluinnartussaapput. Nuatsiaq Davidsen massakkut aakanna avataatungitsinni taassumalu malittaat Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq imminnut ungasippallaanngillat, aap, taavalu kinguatungaaniittut aakkua naamik uku kingulliumaartut, imminnut ungasippallaaratik siulliit sisamaat imminnut ungasippallaaratik ingerlaarput, tassa siulersortaat aajuna Nuatsiaq Davidsen siullersaavoq nummer 2-tut inissisimalluni, Angutivik Jensen Qaqortuminngaanneersoq, Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq ilisarisinnaavaralu nummer 3-tut inissisimasoq tassaasoq Hans Peter Jeremiassen Qisisimiuninngaanneersoq, taassuma kingornatuginnguani aappaluttumik atortoq soorluuna Nuumminngaanneersoq. Nuummiut aappaluttumik atugaqartarmata kisianni taassuma Nuumminngaanneersup Hans Peter soorlu qanilliartoraa. Tassa pissanganarluinnartoq suli aqqutissiivisungaarmat qanoq ingerlajumaarnersoq. Una aappaluttumik atortoq Nuumminngaanneersuugunarpoq ingerlasorujorujussuanngorsimavoq. Tassa siulini nummer 2-tut inissisimagaluartoq Salik S. Rasmussen massakkut nallerluinnaqqissaalerpaa Hans Peter tasaneqqutereerlugu. Aap, ingerlarsortorujorujussuuvoq. Soorluuna Aputsiaq. Naamik. Soorluuna Carl Bjørn Hanseniussasoq. Nummer 50-imik normoraani. Nummer 50-ioriallarpat. Kisianni nummer 50-iussagunanngilaq. Normua ersinngilaalaannguaannarami kisianni tassa malunnartumik Salik S. Rasmussenip massakkut saneqquteqqippaa. Tassalu. Aap, nummer 50-iuvoq aappaluttulik, tassa taamaassimaguni Karl Bjørn Hansen, Nuumminngaanneersoq. Tassa imatut inissisimanera massakkut oqaatigigallarsinnaagunarpagut. Siulliugallarpoq Noah John Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 2-tut inissisimagallarluni Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 3-tullu inissisimagallarluni Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkua siulliit pingasut, taava nummer 4 inissisimagallarpoq Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Taava taassuma kingorna tungaaniittoq ilisarisinnaanngilarpara kinaanersoq. Kisianni kajortumik qajaqaramisoq imaassinnaavoq hegnioriaataartoq, kisianni naluara qanilleriarunik ilisarnarsissapput. Saneqqukkiartullu tassa aallarfimminnut pulajartuaarput, tassa inissisimanera taamaaginnarlutik erniinnannguarlu erseqqissumik takusinnaanngussavasi. Tassa siulersortaalluni Noah John Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Nummer 2-tut inissisimalluni Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 3-tut inissisimalluni Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. 4-tullu inissisimagallarpoq Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Ja, nummer 50, tassalu Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq, saneqqutilerpat nikueriarlunga nasaartariaqassaanga. Ja, kisitsitaannakusaartuummat. Aap, massakkut tassa ukua to-tre-lu imminnut qaangeqattaarutiinnavikkamik. Aap, tassa aappassaaniissallutik ilummut aallarput, tassa ingerlaarfitsik marloriarlugu ingerlasussaassagamik maanilu tassa. Maanilu tassa gummibådimik piumasut imermik tunineqartarput, imertinneqallattaarlutik. Tassa massakkut Hans Peter Karl Bjørn Hansenip anguaa uninngalaarmat, kisianni tassa imminnut qanittunnguugamik ingerlaarnerup nalaani inissisimaneri aamma allanngoriataarataannaapput. Una tulliuttoq normua takusinnaagaluaraanni. Aap, saneqqukkiartortoq. Aap, taanna ilisariniarlugu Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq massakkut saneqquppoq nummer 4 inissisimagallarluni. Tassa massakkut Lars Sipu. Tassa taanna 69-imik normoqarluni angutini inuusuttuaqqani angavillerni 18-19-ni ukiulinni siulersortaasoq Lars Sipu massakkut saneqquppoq. Taavalu una massakkut saneqqukkiartortoq. Christian Evaldsen, Nuumminngaanniit, nummer 57. Christian Evaldsen, 15-17 ukiulinni. Christian Evaldsenimik oqarunarput, tassa nummer 5-it inissikkallarpoq. Taavalu aajuna nummer 52. Mario imaluunniit Marco S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua siulliit taamatut inissisimagallarput, kingulliit kinguarsimalaarlutik massakkut qaannat pingasut takusinnaasakka malillugit ilaminnik kingulliullualaarlutik massakkut uiaakkiartorput, taakkulu qaangiuteriarpata. Aap, aajuku suli kujataatungitsinni orsiviup nuunnguatigut aatsaat marluk aamma nuipput, tassa Katagaanneq tassani annertoorujussuuvoq siullermeernermi, siulliit siuarluarsimammata kingulliillu kinguaangaatsiarsimallutik, kisianni inissisimagallarnerit taamaalillugit takusinnaanngorallarpagut. angutini inuusuttuaqqani angajullerni unammeqataasut tassa 18-19-illu akornanni ukiullit malunnartumik inuusuttuaqqanut 15-17-inik ukiulinnik kingulliungaatsiarlutik ingerlaartut malunnarluinnaqqissaarpoq. Massakkut tassa saneqqukkiartulerpoq nummer 56, Jens Christian Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Jens Christian Davidsen, Sisimiuninngaanniit. Uniinnarpalukkunarpoq. Taavalu taassuma avataatunginnguani. Karl Ulrik Rasmussen, Ilulissaninngaanniit taanna. Aappassaartoq ingerlaalersoq. Taavalu Aajuna Aputsiaq, 16-17 ukiulinni. Paatsuungalaanngualerama uani Jens Christian Davidsen Sisimiuninngaanneersoq uniinnarluni nalunaarpallakkunarami, taamaattumik paatsuungatitsilaalerpoq, aap soorlumiuna unittortakkivunga kujammut aqqutaat atuarlugu ingerlagaluarpoq kisianni unissimagukkit pissuseqamisaarami imaluunniit unammeqataaginnarnerpoq, tassa aqqutaannaatuarlugu takkivunga kujammukarami. Unilluni oqamisaartoq tusaraluarakku. Anniarunarami tuiminik taanna ippigunaramiuk tuini. Kingulliit inissisimaneri taakkuuginnartussaassapput, aap tassa takusinnaasakka malillugit massakkut Jens Christian Davidsen timmut sanguvoq qaannap pikani qinnguatungaani qaannivigisartakkamik tungaani niuertorluni avaqqukkiartornermini malunnarami tuiminik ippinniortoq, taamaattumik taanna uniinnassutigunarpaa. Massakkut saneqquagut siulliit eqqarsaatigalugit normui imaluunniit inissisimaneri imatut isikkoqarallartut immaqa taagutsiarsinnaavagut. Tassa siulliugallarpoq Noah John Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, nummer to-tut inissisimagallarluni Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, nummer tre-ugallarpoq Carl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq, taavalu nummer fire-tut inissisimagallarluni Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq, femmiugallarpoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq, seksitut inissisimagallarpoq Marco S. Rasmussen Qaqortoq, nummer syvitullu inissisimagallarluni Aputsiaq Petersen Nuumminngaanneersoq. Tassa taakkua siulliusuttut oqaatigisinnaasakka maani saneqquttut, taavalu 18-19-illu akornanni ukiulinni siulliulluni saneqquttoq tassaasimavoq Lars Sippo Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa taakkua ingerlaarnerat taamatut oqaluttuarilaarsinnaavarput. Pujorsarnaannguaq suernerulaalertarlunilu qasukkaamisarpoq seqinerlu erseqqarissiartormat neriunniarta kissannerulaarumaartoq. Uagut qallunaatut pajaaqarsimagatta sila seqinerutsiallariartoq nillernera malugisimasaratsigu, kisianni tassa kanunga silammut Kitsissut tungaannut ima qiviaraanni qaalluarpalaarnera erseqqissiartorusaarami naluara anorsaanngualerniarnersoq, kisianni oqaatigineqartut malillugit ulluni tulliuttuni ilaatigut anori sakkortungaatsiartussaassammat unamminerit ilaat anorlernerata nalaani pisussat unitsikkallarlugit allunariaqattaarnermik taarserneqartuarallartussaasut oqaatiginiarneqarpoq. Tassa unamminermi kinguaattoornerit ukioq manna malunnarluarput oqaatigereerikkatsitut Nuup saatungaa Kangerlorujussuup paatungaaniikkami Nuuk, Nuup saatungaa Sarfamut malussarilluinnartuummat Sarfaq nakertilluaraangat anorsaannguamik pingaartumik majorarsimalersillugu sinuartarmat taannalu meeqqanut nukarlernut ukiukitsunut naleqquinnaaraangat allatut ajornartumik unammissutissat ilaat meeqqanut tunngasut kinguartinneqartarlutik. Inersimasumik massakkumut kinguartitsisoqanngikkaluarpoq, kisianni tassa sungiusimavarput anori sakkortusilaartillugu Sarfaq majuarsimaleraangat inersimasut pikkorikkaluartulluunniit ilungersuataarutigisaraat ataasiinnaanngitsunillu kinngusoqallattaartartoq taamaattumik Nuummi unammersuarnissaq aamma eqqaaneqallattaartarpoq tassa illoqarfimmut unammiffiit immat unammiffiusut allanngoralaartuartaramik. Angutivik Jensen unissimavoq. Aap, tassa oqaatigineqartoq malillugit Angutivik Jensen uniinnarsimavoq. Tassa Qaqortuminngaanneersoq. Jensen Qaqortuminngaanneersoq uniinnarsimavoq. Massakkullu saneqqukkiartorpoq Sisimiuninngaanneersoq. Aap, ukioqqortunerulaartunittoruna Goliatsenimit naggateqartoq eqqaamavara. Aap, Anders Goliansen Sisimiuninngaanneersoq 18-19-illu akornanni ukiulinik peqataasoq massakkut saneqquppoq aajunalu avataatunginni 66-imi normulik Karl Aage Christensen Ilulissaninngaanneersoq aamma saneqqulluni, takusinnaasakka malillugit tassalu inissisimanerat taakkua 18-19-illu akornanni ukiullit inissisimanerat imaakkallarunarput siulliugallarpoq Lars Seppo S. Rasmussen, normu to-ugallarluni Anders Goliansen, tre-ugallarluni Karl Aage Christensen. Kisianni Anders Goliansen uneqattaarami naluara sumik patsisaqarnersoq tamarmik malitsinnilu unillattaarput soorlu uku ippigisaqartut immaqa aamma uniinnarnialersimaneramik. Taakku uninngapput arlarillutik. Tassa unammersuarnissap tungaanut immaqa sungiusartarneq amigaatigalugu sanneqqamik ilallugu naggusserilaartarneq aammalu tallinik annerisaqartarneq qiluusoortarnerit tamakku pileraangata uniinnartoqallattaartarpoq tassa takusinnaasakka malillugit, Lars Seppo Rasmussen. Imaluunniit Karl Aage Christensen taakku gummibådimik aammalu Anders Goliansen tamarmik gummibådimik tikinneqarput soorlu uku Karl Aage Christensen soorlu qiluusooqqajaasoq tassa issianerani najoqqutaralugu qiluusooqqajaarpasissutut pissuseqarami aamma Anders Goliansen soorlu aamma taamatut pissuseqarniartoq naluara uniinnassanersut imaluunniit unillutik qiluusooqqasimagunik iluarsitseeqqaarnersut kisianni tassa. Qanormigooq Anders Goliansen taakku aallariaqqippoq timmut. Aap, uniinnarpasippoq Anders Goliansen Sisimiuninngaanneersoq 18-19-illu akornanni ukiulinik peqataasoq. Puttasup tungaanut aallarami soorluuna uniinnarnialersoq. Aamma ingiaqataa Karl Aage Christensen Ilulissaninngaanneersoq. Taanna kujammut samminerugami qanoruna issanerpoq. Aap, aallaqqippoq, tamarmik aallaqqippoq, uniinnartussatut pissuseqaleraluaramik massakkut ingerlaqqipput tamarmik, tassa Anders Goliansen Sisimiuninngaanneersoq aamma Karl Aage Christensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tassa ingerlaqqissallutik kujammut aallarput. Orsiviup nuunnguа avaqqukkiartorlugu imminnut naalaammisaartut isikkoqaleraluaramik arlartik unissappat aappaa uniinnariavittut pissuseqaleraluaramik kisianni tassa ingerlaqqittut oqaatigisinnaavagut. Maani oqarnittut qaattuarpalunnera malunnarsiartorusaarpoq kisianni tupinnanngilaq anorsaanngualaarnerani seqineq alakkaamisaaleriarami mallialaanngualaarnera qaalluarpalaalermat taanna tupinnanngilaq seqineqanngikkaluarpat qaalluarpalunneranik malunnartoqarunnarsimanngikkaluartoq aamma Imatut ima aalannginnami tinimut naammatsilluinnalissaaq ulimullu aallariarpat taqqavanngarpasilaannguarami, ilummut. Ilummut sarfaleriarpat anorsaannguarlu akiorikkunnaarunik soorluuna maninnerulerumaartoq. Kisianni tassa takanna kitaatungerput qaalluarpalorujussuarami maanga sakkortunerulluni sunniutinngikkunik ajussanngilaq. Tassa 8 kilometerit missaanni ingerlaartussaassagamik siulliit suli paasinngilagut sumut killissimasinnaanersut, kisianni takusinnaasakka malillugit aajukkua umiatsiaat siulersortaasut malillugu siulliit marluk ingerlaarput soorluuna Qavaap Noah tikissimassagaat, taamaassappat tassani puttaqussuit kaajallaffissat ungaqqullugit kaajallaateriarlutik maanga tikikkiartortussaassapput maangalu apuukkunik tassa apuutivittussaassallutik qajaasa isikkui malillugit nuatsiarneq suli siulliusoq malunnarpoq, taavalu normu 2-tut inissisimasoq Salik Rasmussen aappaluttumik kiatilik soorlu aamma taannaassasoq. Taavalu taamaassimassappata Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq aamma normu 3-tut inissisimasoq taakku kingornatungaaniilluni. Tassa taakkua siulliit pingasut immaqa nikissimanngillat, tassalu takusinnaasagut malillugit. Takkinnga kujataatungerput tinuarpasippoq. Soorluuna maanngarnik suiataarnerusimassasoq sissap isikkua aamma qaaralaarami. Takkinnga suiataarnerorpasippoq. Kisianni tassa erniinnarannguaq oqqummukanneq saattussaassapput, aap, Qavaap Noah. Aqqusaaraa takusinnaavarput puttaqussuit kaajallaffissat massakkut kaajallaffigiartorlugit avannamut aallarnissaminnut. Aap, tassa avannamut aallarluinnalerunarput, avalleq unitsinnerliugunarami puttaqut. Tassalu avalleq ungaqquttussaassagamikku, taanna ungaqquteriarlugu aallarfimmi tungaanut ingerlassapput, tassalu aallarfitsitsikikkunikku apuuttussaasut naatsorsuutigisinnaavarput. Aap, tassa puttaqussuaq avalleq una kaajallaffigiartortussaassavaat. Tassa avannamut tungitsinnut aallarput, qularnanngitsumik siulersortigigunarpaat Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq, normu 2-jugallarluni Salik S. Rasmussen Nuumminngaanneersoq, imminnut soorlu ukua ungasorujussuanngitsut, kisianni tassa apuunniutileriarunik pissanganassaaq qanoq ikkumaarnersut. Takanna pujoq aamma pulajartulerunarpoq malunnartumik, takanna kitaatungerput akippullu putsumik matujartuleramik pujoq pulaqqinniarsimanerpoq una. Pujoq uteriseqattaartuarami unnuaq ullaarlu pujornera sakkortugami tassa ussissorujorujussuarmik pujorami, pujoq qangattaraluarami seqernup akullartikkaluaramiuk, kisianni tassa avannaatungerput nitsinninngaanniit pujoq pulajartuarami qanoruna ikkumaarnerpoq. Tassa ukua umiatsiaaqqat siulersortaasut tungitsinnut ingerlaarpoq. Tassalu Qavaap Noahta avataatungaaninngaanniit maanga ingerlaannartussaassagamik. Maanga ingerlaannartussaassagamik ingerlalluariarunik oqumikkamillu ungasorujussuanngitsumik maanga apuuttussaassapput. Pissanganarpoq qanormigooq, tassa Qavaap Noah ni puttaqussuit kaajallaffissat uiariarlugit utertik maanga ingerlaarput umiatsiaat siulersortaat siulliulluni, kisianni tassa takkinnga malunnartumik suialunnerugunarpoq aammalu tinuaalaarnera maanngaanniit soorlu malunnarnerusoq. Oqareernittut pujoq avannaatungitsinni kititsinninngaanniit pulajartorami anersaana putsileqqinnialinngilagut, taamaassaguni qinngarnissaaq. Tassa ullaat tungaatut putsissaguni pujoq ussissorujorujussuugami ullaat tungaani. Massakkut soorlu una puju aamma pulajartoqqittoq kita akiatungerput. Ersigunnaarami. Tassa Qavaap Noahta avataatungaani kaajallaffissaq puttaqorsuit kaajallaffigeriarlugit aajuku. Tassa avannamut ingerlaartut aakka siulliit nuatsiarnikkut, Davidsen Sisimiuninngaanneersoq taavalu Salik Rasmussen taakkua nikissimagunanngillat, nummer 3-tut ingerlaarluni Karl Bjørn Hansen. Tassa taakkua siulliit nikissimagunanngillat avannamut ingerlaarput. Ungasinngitsunnguakkut tikisartortussaassasut qularnanngilaq. Pujorsarnaannguaq suffarissisarlunilu qasukkaamisaraluarpoq. Seqernup ullaatungaa pujoq kivisinnginnamiuk artortuarunaramiuk massakkut pulaqqissaguni qanoq qinngarnartigissanerpoq. Aap, massakkut inuusuttuaqqat tassa 15-17-illu akornanni ukiullit siulliit tikisartortussallutik avannamut ingerlaarput. Ungasorujussuanngitsukkut apuuttussaassallutik. Assiliiviit seqernup tungikannianerunaramik. Taamaakkami uani assilisaat ersernerlulaalaannguarami. Kisianni takkinga qaalluarpalulluni tinuaarami, tinuarlualaarami. Taamaakkami qajartortut ukua malugisimaalaarunarpaat, tassalu takusinnilisarnarluinnarpoq Nuatsiarneq Davidsen siulliuvoq. Taavalu malitsigiinnarlugu Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq pissanganassaaq ingerlaarnerup sinnerani qanoq piumaarnersut, taakku ingerlaartut siulliit imminnut ungasinngitsuarannguugamik. Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq aajuna siulliuvoq, malittaa Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq aajuna 55-imik naamik. Una nummer 2-tut inissisimaguni tassaalersimavoq. Siulleq una Nuatsiarneq Davidsen, malittaa nummer 2-tut inissisimasoq Karl Bjørn Hansen, nummer 2-tut inissisimagami taanna. Nuiallattuugaluarpat immaqa normua ersilluni qujanarluinnassagaluarpoq. Aap, aajuna maliinnavillugu ingerlaarami. Tassa inissisimanerat taakkuuginnarunarput, imminnut qanittuaraannguupput aammalu apuunniarfiup tungaanut taamatut inissisimaannarunik soorlu uku apuunniutilaassasut. Tassa maanngaanniit takusinnaasugut malillugit Block 17-ip ataanut pingajalluinnalerunarput. Block 17-ip ataaqqukkaangamikku puttaqussuaq sungaaqi tassa takusinnaasaratsigu. Maani takusinnaasugut malillugit siulersortaasugut umiatsiaat suli nuinnginnami. Tassa taamaakkami Block 17-ip imaluunniit tuipannguit saatigut avannamut ingerlaarunarput, tungitsinnut ingerlaarunarput. Nuatsiarneq Davidsen massakkut tassa aajuna skærmimi fjernsynikkut erseqqaalluinnarluni ingerlaarpoq. Taassuma avataatungeeraannguani aajuna nallersimallugu ingerlalersimavoq. Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq naligiittorujorujussuanngorsimapput. Salik S. Rasmussenip, aap, Nuatsiarneq Davidsenip angusimavaa pissanganarpoq apuunniuteriataassaguni qanoq piumaarnersut. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq massakkut Nuatsiarnilu naligiillutik tungitsinnut ikaarsaalerput, qularnanngitsumik ungasinngitsunnguakkut Orsiviup Noah Nuunnguaq tikittussaassavaat, kisianni tassa uani takusinnaasugut malillugit immaqa Block Tuapannguit imaluunniit Block 17-ip avataatungaatigut massakkut tungitsinnut ingerlarujoorput, ingerlapput. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq siuarniarsimassanerpoq. imminnut katiguttoorput. Tassa tinuaarneranik anorsaannguarneranillu imminnut katiguttuulaaramik taamaalinerpiaani Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq aallariarujorujussuartut malunnarpoq aallartartoq kisianni tassa unikaallanniariartoq nuatsiorneq paarlallugu taamatut aap kaassaalisaarnertiguna iluatseriaqattaarlugu aallarsaatigisaqattaaraat kisianni tassa kaassaaligaangamik qajaat sangujaalertaramik imminnut katiguttoornermik kinguneqartartik anorsaannguamik aalaruaalaarninngua iluatsillugu kaassaalisaartik ingerlaarnertik aappaatigut ajoqutigiinnavinnarpaat-una. Nuatsiorneq kingulliulaalaalersimavoq Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq siulliulaalaalersimalluni tikikkiartornermi tikilluinnalernermi qanoruna inissikkumaarnerput siulliit taakku marluk unammersuarnerup ingerlanerani imminnut unammilluataartartut takusarpagut ingerlallaqqissorujussuugamik. Tassa. Nuatsiorneq illersussamaalaaraluara kisianni unammisaa normuippallaaqimmat illersuinnassasimavara. Tassa 50-imik normoqarluni ingerlaarpoq Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. Taannalu siulliumaalaalaannguarluni massakkut ingerlaarpoq. Anorsaannguamik aalaruaalaarninngua oqumillugu kaassaalisaartik. Ilai maanngaanniit suli ilai takusinnaanngikkallarpoq qanoq inissisimanersoq. Tassa inissisimanerat ataasiinnaaviuvoq tassalu. Aap. Ungasinngitsunnguakkut nuissavinnarsipput Block 17-ip ataatungaani puttaqut napparneqarsimasoq kaajallaffigineqartartoq ippassakkut aajuna ungasigunnaarluinnarpoq taamaakkuni ungasinngitsoorannguakkut nuissapput aajinnga umiatsiaaraq siulersortaasoq, Orsiviup nuunnguata kujataatungaani avataani takullatsiarsunut nuisoq takusinnaavara kisianni suli kujasialaarami qaannanik ersittoqanngilaq ukulu ingerlaartut inissisimanerat taamaaginnarpoq nuatsiorneq kinguarnerusimavoq. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq siuarnerusimasoq takusinnaavarput arlaatigut immaqa nuatsiorneq qasusimanerpoq, qasulersimanerpoq imaluunniit pigusulaarsimanerpoq kisianni siulliugaluarami massakkut kinguarsimalaalersimavoq maluginiarparalu Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq ingerlaniarnerulersimasoq. Aap, tassa inissisimanerat taamatut inissisimaannarput kisianni Karl Bjørn Hansen siuariartorusaartoq maluginiarpara erniinnaraannguaq Orsiviup nuunngua avaqqullugu avannamut nuunnguup tungaanut ikaarsaartussaassapput apuunniarfik ungasigunnaarluinnarpoq. Massakkut Nuumminngaanneersoq siuttuunngorpoq taamatut oqaannarlanga. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq massakkut siulersortaalermat. Inuusuttuarannguit 15-17-illu akornanni ukiullit 8 kilometer, 9 kilometeringajalluinnaq ingerlareerlugu massakkut apuunniarfimmut ungasigunnaarput tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq massakkut Orsiviup nuunnguata avataatungaani puttaqusuit kaajallaffissat ungaqqullugit massakkut pereerput massakkut siulersortaasoq Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq nuivoq. Nuatsiorneq kinguarlualaarsimavoq aatsaat massakkut nuisoq takusinnaavara tassa nuatsiorneq kingulliullualaalersimavoq aamma paarnera ingerlanniartorujussuartut isikkoqarunnaarsimalluni tassa taamaakkuni taamatut inissisimaannassagunik, inissisimaneq taanna nikeqqissanngippat Nuummiut inuusuttuarartaat angutini 15-17 akornanni ukiulinni inuusuttuaqqani Nuummiut soorlu uku pissartanngortitsissasut normu 2-tut inississalluni Nuatsiorneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Kisianni suli ungasialaarmat apuunniarfimmut qanoruna piumaarnerput Nuatsiarnip ingerlanerani iluarseriaqqissanerpaa. Tassa ingerlanniarnerulluni siulini angoriaqqissanera pissanganarpoq. Kisianni una massakkut Nuumminngaanneersoq Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq ingerlalluartorujussuanngorami tikinniarfik ungasiunnaaramiuk massakkullu takusinnaasakka malillugit Nuatsiarni soorluuna ingerlanerani iluarsigaa, iluarsinerugaa tassa kaassaalisaarunnaarluni saneqqiakannileriarami pissuseq ataaseq atorlugu ingerlalluarnerujussuartut oqaatigineqarsinnaalerpoq avaqqukkiartorneri isigalugit kisianni tassa illuinnaaviani paaleqattaarami soorluuna immaqa qajaa sangorulersimanerpoq kisianni imminnut akunnerat annikilliallalaalaarsimavoq annikilliartortoq takusinnaavara kisianni apuunniarfimmut ungasinnaarami nalunarluinnaqqissaarpoq qanoq pisoqarumaarnersoq taamatut inissisimaannassagunik Nuatsiarnip siulini angujuminaatsittussaassagamiuk tassalu ukua kingulliit marluk tassa Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq taavalu taamaassagunik Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq imminnut qanittuararsuupput Hans Peter nummer 3-tut, nummer 4-tut inissisimasoq oqaatigisinnaavarput tassa sanianiittoq taannaaguni nummer 3-tut inissisimagussaq. Aap, uani Karl Bjørn Hansen. Una paatsuungarujusalaarakkit. Aap, Salik aakanna. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq massakkut nummer 3 inissisimasoq takusinnaavarput, nummer 4 inissikkallarluni Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, taavalu massakkut siulersortaalluni tikikkiartortoq tassaavoq Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq, nummer 2-tut inissisimalluni Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq inissisimanerat taamatut isikkoqarunarput. Tassa aajukua avataatungitsinni Hans Peterkut ingiaqatigiinnu imminnut qanittuaraannguullutik ingerlaarput. Qanoruna piumaarnerput malunnarpoq kaassaalisaarnertik ajornartorsiutigilaaraat kisianni Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq tassa taamatut inissisimaannarunik nunatsinni ukioqatiminni tassalu 15-17-illu akornanni ukiulinni pissartanngussalluni apuulluinnaqqissaalerpoq. Aap, normunnguaq kusanaq. Assiliisut erseqqisseruloorlugu soorluuna takutinnialeraat normuissusia taassumalu kingornatigut tungeraannguani Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq normu 2-nngussalluni apuutilerpoq. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. Paasinngilakka tassa kujammut ingerlaqqiinnarput. Tassa kujammut ingerlaqqiinnarput imaassinnaavoq suli kaajallaateqqittussaasimasut umiatsiaat siulersortaasoq massakkut kujammut ingerlaannarami. Aap, massakkut Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq nummer 3-tut inissisimalluni siulliulaalaannguarluni tungitsinnut aallarpoq. Dommeeqarfimmiittut. Aap, Kulipinannguaq. Aap. Salik S. Rasmussen, Qaqortuminngaanneersoq, normu 4 massakkut inissippoq, siusinnerusukkut normu 2 inissisimasimagaluartoq, normu 3-tullu ingerlaartoq massakkut tassaavoq Hans Peter Jeremiassen, Sisimiuninngaanneersoq, tassa taakku siulliit massakkut aallarfitsik qaangerlugu kujammut ingerlaqqipput. Tulliuttut qaannat soorluuna inga. Aperiassaqarani qanoq iluartigissagaluarnerpoq Tormeeqarfimminngaanneersunik qasseriarlutik kaajallanniarnersut, tassa massakkumut aappassaa kaajallaakkami. Ha? Aap, pingasoriassavaanngooq, tassa taamaakkuni 12 kilometerit missaanni ingerlaartussaassapput, naatsumut parruffik eqqaamaniakkakka malillugit 4,4 kilometerit takutigigami. Taavalu pingasoriassagunikku 12 kilometerit missaanni ingerlaassallugu. Aap, inuusuttuaqqanut 68 massakkut aajuna ungasigunnaarluinnarpoq, 68 tassaavoq angutini inuusuttuaqqani angajullerni 18-19-illu akornanni ukiulinni peqataasoq, tassalu Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq massakkut saneqqukkiartorpoq. Angutit inuusuttuaqqani angajullerni peqataasoq. Taavalu aajuna kingornatungaaniipput qaannat pingasut ingerlaqqissapput kujammut. Tassa erniinnarannguaq aallarfitsik aqqusaartussaassavaat. Tassalu massakkut pujoq kingumut pulaqqilerpoq. Qinngarnassamaassusia, naluara qanoq pisoqarumaarnersoq, pujoq pulajartorami. Qangattarami qulaatungerput akullartiterluni seqinnileraluarami, kisianni tassa massakkut pulaqqilerpoq. Heini massakkut avaqqukkiartulerpoq tassalu. Nummer 58-imik normulik Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq. Aappassaaneernerminni fireat inissisimagaluartoq, massakkut pingajussaaneernerminni tassa saneqquppoq ukioqatimini. Maliinnavillugu 57 tassalu Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq saneqquppoq, aajunalu kingulliugunarpoq. Saneqqukkiartulerpoq tassalu. 69 tassa taamaakkuni angutini inuusuttuaqqani angajullerni peqataasoq Lars Ibo S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq 18-19-illu akornanni ukiuni peqataasoq massakkut saneqquppoq. Soorluuna uniinnarnialersoq talikkiartorami. Ilimanarpoq uniinnarnialersoq. Aamma Aakip kujataatungitsinni qajaq alla nuivoq umiatsiaaqqamik ingiorneqarluni, kisianni tassa pujoq pulagaaluttuinnarpoq kujataatungitsinni, Orsiviup nuunnguata kujataatungaani ingerlaartut putsumik ersernerlulereerput, tassa taamatut putseriartornera sukkasuupilorujussuarmik pulajartorpoq, naluara qanoq pisoqarniarumaarnersoq ikani suleqatigisama. Taanna isummerfigisussaassagaat qularnaatitaqanngilaq, tassa assitigut ersersitsiniarneq imaannaavittussaavoq. Pujoq massakkut pulagami pissanganarpoq qanoq ullup ingerlanera, soorluuna taamatut isikkoqaannassappat aallakaatitsineq imaluunniit takisumik parrunneq tamakkerlugu ingerlassinnaassanngikkippput, unammineq ingerlaannassasoq qularnaatitaqanngilaq, umiatsiaaqqat nakkutiginnittut allallu iluaqutigalugit unammineq ingerlaannassasoq ilimanarpoq, kisianni assiliiviit allallu eqqarsaatigalugit toqqaannartumik aallakaatitsinissaq ilimanarpallaanngilaq, tassa pujoq ullaarnik ullaartulli ussissorujussuuniarunarami ungasinngitsunnguamut isikkivillerivikkami massakkumut, taamaakkami naluara suleqatikka qanoq isummerumaarnersut, naalaarluaannarumaarpara, kisianni tassa uggornaraluaqaaq, allatut ajornaqaaq, seqqalluta silarsuaq iluarsisinnaannginnatsigu, taamaattumik naammagittortariaqassaagut. Massakkut ingerlaartoq tassa ingerlaartut kingulliugunarput, umiatsiaaqqamik nakkutigineqartut massakkut avannamut nuunnguup tungaanut ikaarsaarput. Tassalu puttaqussuit taakku kaajallaffigeriarlugit tungitsinnut pulaajartortussaassallutik. Uani nummer 55-imi normulik. Aap, massakkut qanoruna. Nuuk John Davidsen uani takusinnaavaa, kisianni takusinnaanagu sukkununa takkiugut kujammut ingerlaartuusimagunarpoq. Eqqarsarialeraluarama ukua oqqummut ingerlaartut tassaasimassasut. Tassa aqqutissarpiaata takunikuunagit paatsuunganalaarpoq. Paatsuunganalaarpoq immaqa imaassinnaavoq klokkesittani ataatigut kaajallaatitinneqarsimasut. Naamigooq, tassa taakkuunngillat, tassa uani isikkui malillugit assoramik ukua oqummikkamik nalorninalaarpoq qanoq imaattornersut. Tassa ikaniusimassaaq, tassa pingasoriartussaarpalukkamik pujoq. Tassa pulaajartuaaginnavikkami taamatut inissisimaannarunarput siulliit. 66 massakkut aajuna. 66-iminngooq normulik. Tassa Karl Ove Christensen Ilulissaninngaanneersoq massakkut tungitsinnut aallalerpoq. Tassa inuusuttuaqqani angavillerni 18-19-inilu ukiulinik peqataasoq. Pujoq asiillaamiallalaanngualaartaraluarpoq kisianni tassa pulaqqittarni taamaakkami ilungersuanaassalaarpoq. Aakanna umiatsiaaraq pulaajartorpoq soorluuna uniginnartoqarsimasoq aqqutaani, taamaakkami qaannamik useqarpasippoq. Aap, uniinnartoqarsimavoq takusinnaavarput, qajaq aakinnga niuertorpaat, tassalu ukua tulliuttut ungasinnaarluinnartut. 66-imik normulik. Tassa Karl Ove Christensen Ilulissaninngaanneersoq 18-19-illu akornanni ukiulinik peqataasoq kiisalu nummer 59. Aputsiaq Petersen Nuumminngaanneersoq massakkut imminnut maliinnarlutik aallarfimmikkut aallarfitsik tikeqqippaat, tassalu pingajussaaniissallutik kujammut ingerlaqqillutik Kalerrinneqanngilagut aamma paasinngilarput umiat ikani takusinnaavakka qaannat marlunngikkuni pingasut maanga tikiunneqarput, tassa uniinnartoqarsimasoq takusinnaavarput, qaannat qajaa maanngaanneqarmata kisianni kikkuunersut ilisimatinneqannginnatta oqaluttuarisinnaanngikkallarparput, kingusinnerulaartukkut immaqa paasissutissanik pissartissagunarsivugut. Tassa isigisaqarniarneq kipiluttunaasarpoq una fjernsynsskærminnguaq isigisara aamma immaqa putsumik ersernertorujussuanngorami taavalu. Tassa qulaatungitsinni seqinniugaartaraluarpoq kisianni tassa pujoq takananngaanniit pulaajartorusaartuartarami, pulaajartullattaartuartarami qanoruna piumaarnerpoq. Qulaatungersuarput seqinneraluarpoq. Kisianni tassa. Kisianni tassa taamatut pissuseqaannassaguni kipiluttunassaaq aamma kujataatungitsinninngaanniit nalliuttiimmisaarnera pujorsarnaannguaq sakkortusiimmisaarluni pigami. Nalaatsoqaaq, nalaatsorluinnaqaaq kisianni neriuppunga tassa ataasiakkaarluni kinngusaqattaarnerat allallu periarpata malinnaanerput taanna uninngaanneertussaassammat nikeraratik pisussaassammata nuannersumik ingerlajumaartoq. Tassa atortorissaarutit pitsaalluinnaraluaraangata taluunniit unammiffiit takitillugit qularnanngilluinnartumik malinnaaniarnerat allallu ilungersuaannarsinnaasarput aamma aallakaatitut massakkut soorlu ingerlattagut toqqaannartumik aallakaatillugit pisarmata ilungersuannalaartarpoq aallakaatitsinerup ingerlanerani oqaaseqarusaartuartariaqartarmat aammalu oqaat oqqarlioraanni kukkussuteqaraanniluunniit tamakkua piiarlugillu iluarsaanneqarsinnaasanngimmata. Aaku kujataatungitsinni Orsiviup kujataatunginnguani qaannat marluk imminnut kapussissimasut umiatsiaaqqamik tikinneqarput soorlu ukua uniinnarnialersut kingulliit aatsaannguaq saneqquttut umiatsiaaqqap tikippai kapusseqasut, immaqa uniinnarnialersimanerput. Tassa takkini kujataatungerput sinuaarnera malunnarsigami pujorsarnaannguamik suffarissiartortoq malunnarami pujoq maanga nalliuttiimmillattaarami sakkortulaartumik aammalu ikani umiatsiaaqqat ungasinngitsukkut takkuttut qaannanik ataasiinnaanngitsunik nassataqaramik tassa uniinnartut aamma arlariissimagunaramik. Taakku qaannat marluk kingulliullutik maani tarsuttut uniinnarniarsimagunarput imaluunniit arlaatigut qanoq pinerput imminnut kapussikkamik marluullutik. Naamik umiatsiaaqqap qimaqqippai. Immaqa ingerlaqqinnialerput taaka. Kisianni paasissavarput tassa imaassinnaavoq uniinnartut massakkut kapusseqqallutik tissukaaterusaaramik. Umiatsiaaqqamut niunatik immaqa namminneq niuertuinnarniarsimanerput. Kapussillutik taaka tissukaaterujoorput, Orsiviup nuunnguata avataatunginnguani. Aap, assumut aallariaqqipput, ingerlaqqinniartut malunnarpoq arlaannik iluarsiniagaqarsimaqqooqaat ukua, tassa qularnanngitsumik iluarsisaqariarlutik aallariaqqipput. Tassa suialussappat taamatut sinuaavallunnu takkiuna kujataatungitsigut ilaatigut immaqa pissuannalaarsinnaassaaq tassa. Uku unammisut pingajussaat kaajallaakkiartoramik soorunami qasujartortussaassapput, qasujussaallutillu taamatullu qasujartornermi aamma qanoq oqaatigissanerpara pattarissuunissaq ajornakusoorsiartortussaassaaq. Oqartarput pattarissut oqartartut tassa makitaniallaqqissut. makitaniallaqqinneq tassani pisariaqassaaq oqaasertalernissaa nalileraluarpara kingulliarsuit qanoq taasarnerat nalugakku kisianni siulitsinni ilitsoqqusaat malillugit pattarissunik taaneqartarput makitaniallaqqissut tassa makitaniarnarsisimassaaq taamatut tinuaaginnassaguni aamma qasujartornerit ilutigalugit makitaniarneq ajornakusoorsinnaammat. Qanoq piumaarnerput tassa takkukkua kujammut ilummut ingerlaartut malittarisinnaanngippakka uani takusinnaasakka malillugit soorlu qavaap Noah avaqqunneqarsimassasoq una puttaqorsuaq sungaaqi Blokstedtip avataatungaaniinngikkuni qavaap Noahta imaattuaniissimasinnaavoq tassa aajuku qaannat marluk ingerlasut tassa siulersortaat aana umiatsiaaraq avannamut ingerlaarpoq. Kisianni tassa tinuaangaatsiarunarami takkinga pissanganarluinnarpoq qanoq. Umiatsiaaqqat siulersortaasut qaannallu pissusaat isigalugit soorluuna takkinga aalaruarlualaalersimasoq kisianni aakkua qaannat ataatsimoorlutik kujammut ingerlaartut uku siulliit utimut aallarsimassagunarput immaqa qavaap Noahta avataatungaatigoorsimanerput ukua imaluunniit Blokstedtip. Tassa umiatsiaaraq siulersortaasoq aajuna avannamut ingerlaarpoq kisianni takkinga soorlu aalaruarnerulaalersimasoq pissuanalaartutut isikkoqarpoq aamma ukua unammeqataasut qasujartulissagamik umiatsiaaraq siulersortaasoq una sillammukanneq ingerlasoq soorluuna paasiuminaatsilaarpakka. Tassa uani takusinnaasakka malillugit takkinga kujammut ingerlaarput. Nuumminngaanniit Karl Klein. Takanna Nuuivoq. Karl Klein. Takanna ukiunimmi. Aap, immaqa aana ingerlaartuni kingullersaasoq massakkut. Orsiviup nuunnguata avataatunginnguatigut avannamut aallarpoq, tassalu kujataatungitsinni ingerlaartut. Umiatsiaaqqanik arlalissuarnik nakkutigineqartut aajukua siulliit umiatsiaaraq una siulersortaasoq tassa maliinnarlugu soorluuna nuatsiarnitut takusinnaagiga ingerlaartoq, taassuma kingornatungaani aajuku umiatsiaaqqat arlariaat suli kujammut ingerlapput. Tassa paasiuminaalaarput qanorpiaq inissisimanersut. Takkinga aalaruaalaalersimasoq malunnarpoq, tinuaalaalersimasoq pujorsarnimik pigami aamma. Pujortaliimmisaarnera, pujorsarnaannguarnera sakkortusiimillattaarunarami imatut aalalluni sakkortuumik pigunanngikkaluarpoq, kisianni tinuaalaalersimagami takusinnaasakka malillugit una nuatsiornitut niugunarluinnarpoq. Tassa aappaa ingerlaqatigisimasaa tassalu Karl Bjørn Hansen maanngaanniit takusinnaanngilara, pissanganarluinnarpoq qanoq taanna ingerlaqqissimanersoq. Umiatsiaaqqat imaluunniit unammersuartut qasujartornertik ilutigalugu nakkutiginiarnarsiussaassapput qularnanngitsumik aamma taamaalerpiaani katagaallualertaramik. Tassa massakkut siullinngoraluartoq Nikoq immaqa normu 50-imi normu 1 Karl Bjørn Hansen aajuna nuivoq, taamaassimassappat nuatsiorni siullinngorsimassaaq, naluara arlaannik nuap eqqaani qanoq pisoqarnersoq. Aana naapitaa tassa kujammut ingerlaarami ilummut. Karl Kleist, 15, Sisimiut ukiulinni, avataavoq. Aap, nuatsiorni suut tungerpiaatigut pinerpoq aajuna ingerlaarpoq. Ingerlaqatigisimasaa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq suatungaatigut ingerlaarnersoq takusinnaanngilara, taamaattumik paasiuminut pissanganarpoq qanoq inissisimanersoq. Tassa nuatsiorni kisimi kisiat massakkut takusinnaagakku ingerlaqataa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. Siullinngoraluarami kisianni tassa naluara qanoq massakkut imaattornersut. Nuatsiorni arriinnerusumik ingerlavugut pissuseqaraluarami massakkut ingerlalluartorujussuanngorsimassaaq takusinnaavara, tassa immaqa nukini sipaarlugit ingerlarujooriarluni massakkut tikinniarfik ungasiunnaariartoramiuk aallariartorsimanerpoq paatini tallillugit massakkut sissaq atuataarlugu paatini tallillugit ingerlaarutigai illuinnaani paarni tassalu Nuunnguup avataatungaani tinuarneri malunnarsilluarsimasut qularnanngilaq. Aap, aakinn kujataatungitsinni aatsaannguaq immaqa saneqquttoq uniinnarunarpoq. Tassa pulagami nuatsiorni ingerlalluataartorujussuuvoq eqqaani qajaqateqarsimannginnarmat takusaqarsinnaanngilanga nuatsiorni kisimi ersikkami kisianni tassa immaqa Sarfamik imaluunniit sumik pinerpoq tassa illuinnarmik illu paaqqajaagami kisianni tassa ingerlallualeriarluni assorujussuaq ingerlalluartarpoq. Inga kujataatungitsinniittoq unammeqataasimanerpoq imaluunniit asuli qajartuartut ilagisimanerpaat isumaqaraluarama uniinnartoq. Aap, Nuumminngaanneersoq. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq inuusuttuaqqat 15 17-illu akornanni ukiuani peqataasoq massakkut saneqqukkiartorpoq. Ukioqatigiinni soorlu kingullersaassaaq tassa pingajussaaniissalluni saneqqukkiartorpoq. Kujataatungitsinni ingerlaarfianni qanoq pisoqartissimaneranik tusagaqarneq ajoratta kisianni maanngaanniit takusinnaavara. Aap, tassa. Aap. Tassa aajuna qatserisartut umiatsiaararsuat ikiuussamaataasoq taassuma kingorna siornatiginnguaniikkami nuatsiorni aana umiatsiaaraq siulersortaavoq takusinnaanngorparput nuatsiorni massakkut siulersortaavoq tassalu taassuma ingerlaqatigisimasaa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq siullinngoraluarami, maani ersinngilaq qanormitaava aana pisimasoq pissanganaq, umiatsiaaqqat qaannanik useqarlutik ataasiinnaanngitsunik ikunga niussisaramik naluara uniinnarlunik tusagaqannginnatta aamma maani kalerriuttaqartoqannginnami tassa attaveqarniarneq ajornartorsiutigilaaripput malunnarpoq. Pingaaruteqartaraluarami raatiuaqqat atorlugit kikkut uniinnarnersut allallu nalunaarutigineqaraangata ingerlaannartumik oqaluttuarisinnaasaratsigu kisianni tassa nuatsiorni massakkut tungitsinnut aap ingerlaannassasugut oqartoqarpoq. Ilungersuannalaassasoq soorlu tassa assiliiviup takusinnaasaa maani skærmimi. Aap, aajuna. Tassa. 50 Karl Bjørn Hansen, Nuumminngaanneersoq. 50-imi normoqartoq Nuatsiornimi kingulliullualaalersimavoq, normua kusanartoq kingualaarsimavoq Nuatsiorni tassa kingullinngulaaraluarami. Qaangersimavaa ungasinngitsukkut soorlu nuissasut tassa umiatsiaat siulersortaasut aajuna takusinnaanngorparput Nuatsiorni siulliulaalersimavoq normu 50-imi normulik Karl Bjørn Hansen normu 2-tut inissisimalluni. Tassa ungasorujussuanngitsukkut apuuttussaassapput inuusuttuaqqat 15-17-illu akornanni ukiulinni peqataasut. Tassa umiatsiaat siulersortaasoq aajuna maanngaanniit takusinnaavarput. Taassuma kingorna tungaani ingerlaartussaassaaq Nuatsiorn Davidsen Sisimiuninngaanneersoq ukioqatigiinni 15-17-illu akornanni ukiulinni siulersortaasoq taavalu tullia Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq Nuatsiorn Davidseniminngaanniit kingualaarsimalluni normu 2-tut ingerlaartoq takuarput. Tassa sila pissusia taamaarujuuginnarpoq ujoq nalliutigimeriarluni aanngaamisarami qulaatungersuarput akullartaraluarpoq seqineq nuiimilluni kisianni tassa aamma umitseriartoq silap nillernera siujataannguarnerani pujorsarnaannguup nillernera malunnarsiortarpoq aamma uninngaannavilluni pineq pingaartumik alanngortani valavalavaarluni malunnariallaqqippoq aasiit nillernera aamma aneerneq sivitsoriartortillugu uninngaannarluni nilleq malunnarsiartortittarami. Umiatsiaat siulersortaasoq aana Orsiviup nuunnguata avataatungaaninngaanniit nuunnguup tungaanut ikaarsaarpoq aakingalu Nuatsiorn Davidsen Orsiviup nuunnguata avataatungaani siulliulluni aapparminik siuarlualaarsimanera malunnarpoq. Kingorna tungaani aana umiatsiaat qatserisartut umiatsiaat atuarisaat nakkutilliinerminni taassuma eqqaaniissaa qularnanngitsumik malitsigisaa Nuumminngaanneersoq Karl Bjørn Hansen qaqugu siuatungaani inissisimanerpoq kisianni maluginiakkakka malillugit Karl Bjørn Hansen tiffasinnerulluni ingerlaarami. Tassa Nuatsiorn Davidsen taannaasorulluinnarpara siulersortaasoq massakkut nuunnguup tungaanut ikaarsaarpoq. Aap, tassa taamaassimagunik Nuatsiorn Davidsenip Karl Bjørn Hansen katangaatsiarsimassavaa maanngaanniit suli takunnginnatsigu umiatsiaat siulersortaasoq taannaavormi. Aap, aakinnga malittaa tassa taannaasimassaaq immaqa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq. Aajinnga Orsiviup nuunnguata avataatungaatigut nuivoq tassa Nuatsiorn Davidsen ingerlasorujorujussuusimassaaq taamaakkuni kingullinngoraluarami. Normu 2-tut inissisimaleraluarami kisianni massakkut siuarsimasorujorujussuuvoq meterit 100-nik inornerugunanngillat siullinngorsimaneranik tassalu ukioqatiminik 15-17-illu akornanni ukiulinni pissartanngussalluni Nuatsiorn Davidsen Sisimiuninngaanneersoq apuunniarfimmut ungasorujussuarunnaarpoq. Aap, immaqa oqarluaannarani. Piffissaq kingulleq ilaannaap piunnaarlugu ingerlariarsimanerpoq una ingerlaqatini siullinngoraluartoq katangaatsiarujussuarsimagamiuk Nuatsiorn Davidsen massakkut tassa nuunnguup assuatungaani puttaqussuaq kaajallaffissaq uiareerlugu timerleq Qeqqaarsorsuup avataatungaaniittoq taassuma tungaanut aallarpoq. Tassalu taanna uiariarlugu pingasoriartussaaneramikkit apuuttussassaaq tassa. Soorlu 13 kilometer sinnilaalaannguarlugit ullumikkut takisumik paarrunneq inuusuttuaqqat 15 sekundillu akornanni ukiullit 13 kilometer missaanni ingerlaarsimagaat, eqqoriarsinnaavara tassa naatsumik paarruffik 4,4 kilometer takutigisoq pingasoriaramikku. Tassalu inersimasut paarruffissaat ualimut 16 kilometer missaani takissuseqartut sinnilaannguarlugit takissuseqartut eqqarsaatigalugu inuusuttuaqqat paarruffiat takeqaaq takisoorujussuuvoq. Nuatsiarneq Davidsen Qaarsorsuup avataatungaani puttaqut uiariarlugu massakkut apuunniarfiup tungaanut aallarpoq ungasinngitsooraannguakkut apuutissalluni. Aap, naa, angutaa taamungaannaq eqqarsaatigiinnarnagu angutaanut paggappunga. Suli apuutinngitsoq taamaattumik tikikkuma paggataaq tigusariaqassavara. Ja, ja, torrallakutsooqqaaliaas. Aap, Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq angutit inuusuttuaqqat 15 sekundillu akornanni ukiullit takisumik paarrunneranni pissartanngussallugu apuulluinnalerpoq. Tassa tikisartornerminni normu 2-tut inisseriataaraluarami aammalu kingualeraluarami kisianni tassa piffissap sivisunngitsumut ingerlanerani siuarsimavoq, siuarujussuarsimasoq malunnarpoq. Nuatsiarneq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuuppoq. 15 sekundillu akornanni ukiulinni pissartanngorluni aanalu kingornatungaani Qaarsorsuup avataani puttaqut kaajallaffissaq tikikkiartorpaa Nuumminngaanneersoq Karl Bjørn Hansen. Taanna ungasinngitsukkut aamma apuuttussaassaaq. Taava taakku kingornatungaanni Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq normu 3-nngussalluni aakanna aamma Nuunnguup tungaanut kaajallaffissap tungaanut ingerlaarpoq Hans Peter ingiaqatiminik siualaarsimalluni. Aap, tassalu Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq normu 50-imik normulik normu 2-nngussalluni massakkut apuukkiartulerpoq. Kingornatungaani normu 3-nngortussaq Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq aakanna aamma tikisartoriartorpoq. Nuatsiarneq Davidsen massakkut tassa ilami tungaanut imaluunniit talikkiartorpoq immaqa imermik piartortoq. Aap, angajoqqaat eqqaaginnarnagit angutaanut paggakkama sunami taava tigussavara tikinnissaq erinnaq. Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq normu 2-nngussalluni 15 sekundillu akornanni ukiulinni normu 2-nngussalluni apuuppoq. Tassa Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq 15 sekundillu akornanni ukiulinni peqataasoq normu 2-nngorluni apuuppoq. Maanngaanniit takusinnaasavut malillugit Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq aakanna tikisartoriartulerpoq. Tassa 15 sekundillu akornanni ukiulinni peqataasuni taamatut ingerlaannassaguni normu 3-nngussalluni. Aap, aakanna tikittoq normu 2-nngortoq normuginnitaalluni imermik tunineqalerpoq. Eqqanniittut tamassi nasaartariaqassaasi normuginnera pissutigalugu. Karl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq normu 50-imik normoqarluni massakkut normu 2-tut inissippoq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq 15 sekundillu akornanni ukiulinni normu 3-nngussalluni aajuna kujammut aallarpoq, tassa apuuffissap tungaanut ikaarsaariartulerpoq. Taassuma kingornatungaaniittoq kinaanersoq ilisarinngilara, inga normu 4-nngortussaq kinami taavaat. Salik. Aap. Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq normu 4-nngortussaassaaq, tassa siusinnerusukkut normu 2-tut ingerlaarsimagaluartoq massakkut normu 4 inissilluni apuuttussaassaaq. Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq normu 3-nngussalluni massakkut apuuppoq. Tassalu Sisimiormiut normu 1. 3-lu takisuumut Vaqqunnarmi inuusuttuaqqat pissarsiarivaat. Normu 2-nngortitsipput Nuummiut, naavalu 4-nngortussaq tassaavoq Salik S. Rasmussen Qaqortuminngaanneersoq, taanna normu 51-imik normoqarpoq. Hans Peter normu 3-nngorluni massakkut apuuppoq. Takannalu Nuatsiarn Davidsenilu imminut qanillattorput. Aakanna kingulleq tassalu femminngortussaq. Femminngortussaq, seksinngortussarli imminnut ungasippallaaratik massakkut aamma tikisartulerput, tassa tikerartut tulleriiaalaarnerat malunnarpoq, kisianni kujammut isikkiviarukkatta iluamik. Aap, tassa takusinnaavara maani kujataatungitsinni ilisarinnissinaajunnaaratta tassa. Imaaliinnarluta ilisarinnissinaajunnaaratta pujoq malunnarsilluarami. Tassalu oqaatigineqarpoq, kalerrinneqarpunga, ukua inuusuttuaqqat naammassippata toqqaannartumik aallakaatitsinerput unitsittariaqassagipput, qinngorput tappanna iluatungaa putsumik ersitsuerutivissimagami assiliivimmik assiliisinnaanngimmat ungasialaartugut, taamaattumik ukua inuusuttuaqqat naammasseriarpata unammineq imaluunniit toqqaannartumik aallakaatitsineq unitsissavarput. Tassa uani tikisartornerit malillugit, kikkuunerit oqaatigillattaartussaassavagut, kisianni tassa aamma putsumik ersernerlulaalertaramik kinaassusersinniarneri kipiluttunalaassapput, kisianni tikinnerani kikkuunerit paasilluartassavagut. Tassa massakkut siulliullutik apuuttut erseqqissumik oqaatigisinnaanngornikuuagut. Nuatsiarn Davidsen Sisimiuninngaanneersoq normu etsinngorpoq, normu toonngorluni Carl Bjørn Hansen Nuumminngaanneersoq, taavalu normu tretut inissilluni Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq. Inuusuttuaqqat 15-inik 17-inillu akornanni ukiulinik paarrunnermi, takisuumik paarrunnermi peqataasuni tassa taakku taamatut inissipput. Nummer 57 tassalu massakkut apuulluinnalerpoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq, tullia apuuttussaq tullia aana kingornatungaani. Aap, taakkunnguilli asu ilungersuataartut ingerlasimasut. Aap, suna aju takanna apuuttoq. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq taamaallaat pusikkami apuullunilu oqalaraluarlunga taakkuli qiianninngipput asu ilungersuataartut ingerlaarsimasut. Kiaguataartik maanga apissikkaangamik tassalu tulliuttoq. 68-imik normulik tassaassaaq angutini 18-inillu akornanni ukiulinni unammisuni peqataasoq Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq 68-imik normulik massakkut apuuppoq. Tassa Kuluk Nielsen Qaqortuminngaanneersoq ukioqqortussatsinni taakkunani siulliuvaa una. Aap, tassa pissartanngorpoq 18-inik 19-inillu akornanni ukiulinni peqataasuni pissartanngortutut oqaatigineqartoq tassaavoq Kuluk Nielsen. Heidi. Taakkalu ilumoorpoq Heidi Biilmann, Sisimiut. Tikisartortoq tulleq tassaanerarpaat Heidi Biilmann Sisimiuninngaanneersoq massakkut Qaarsorsuup kujataatungaani avataatungaani puttaqut kaajallaffissaq kaajallaffigalugu apuunniarfiup tungaanut ingerlajussaassaaq. Pujoq ussissisorujussuugami aasiit akullaamilaartaraluarluni avataatungerput ungasialaartumut isikkiviaruppoq. Qulaatungitsinni nuassat akullaameriartut seqineq ersiummertaraluarpoq aamma seqimmik niugaaraluarpoq kisianni pujoq tassa taamaarusaaginnaavippoq. Nalliukkaangami sakkortusarami, ussissorujussuarmik pujorami. Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq massakkut apuunniarfiup tungaanut ilungersorujussuarpasinngikkaluarluni apuukkiartorpoq Heini Biilmann Sisimiuninngaanneersoq. Allanik tikikkiartortunik maanngaanniit takusinnaasaqanngikkallarpoq, naamik aaqanna Orsiviup nuuatatigut ungasilluni qajaq nuivoq umiatsiaaqqamik najorneqarluni. Kisianni soorluuna uninngasoq, aat naamik ingerlavoq. Umiatsiaaqqap tungaanut aallariarmat immaqa uniinnarnialersutut isikkoqartilaaraluarpaa. Kisianni tassa qaannat arlallit tikiunneqartarami umiatsiaaqqamik kikkullu uniinnarsimanersut kalerrinneqartut qassanata. Taamaakkami uannik paatsiunganeraarluni oqaatigiuminaapput. Massakkut Heini Biilmann apuuppoq Sisimiuninngaanneersoq. Tulliuttoq ungasinngaatsiartorsuuvoq aaqanna kujataatungitsinni. Tassa taanna utaqqillualaartariaqassavarput tikisartornerani. Taama takisoorsuarnut takisuunut paarrunnerit ilaatigut malunnarluartarput aammalu takisuunut maqittarlugulu paarrunnerit una ukiumut unammersuartarnerni assigiinngitsunik aaqqinneqarsinnaasarput, tassani aaqqissuisut qanoq aaqqisimanerit apeqqutaasartorujussuugamik. Oqaluttuarisinnaavara inuunerup ilaa unammersuarnernut peqataanikuuvunga, tassa unammersuarneq illoqarfinni marlunni ataatsikkut aaqqissuunneqarmat, tassa Narsami unammersuarnerup affaa Narsami ingerlanneqarmat, taavalu unammersuarnerup nungutaa unammersuarnermi pisut kingulliit Qaqortumi ingerlanneqartut. Puigunaaqisoq taamanikkut Isais Berthelsen Paamiuninngaanneersoq 60 sinnerlugit ukiulik siullerpaamik takugakku piniartutoqarsuaq, piniartoq suli qajaqartoq taamanikkut. Siullerpaamik takullugu unammersuarnermut tassunga peqataasoq puigunaatsorsiarinikuuara, tassa Narsami unammersuarneq naggaserlugu unammersuarnerup naggataa Qaqortumi ingerlanneqartussanngormat Narsaminngaanniit Qaqortumut maqittarlugu parrutillarmata taamanikkut pikkunaqisoq ungasialaartunnguugaluarmat taamanikkut puigunaaqaaq Qaqortup umiarsualiviatigut utoqqartaat 60 sinnerlugit ukiulik maqittarlugu parrunnermi peqataanermini normu 3-tut tikisartormat, tassa qajartortartut taamanikkut sukkanerpaat Jørgen Petersenikkut Peter Lyberthilu kisiisa angusimannagit inuusuttorsuit sukaruttortut saneqquataaginnarlugit 60 sinnerlugit ukioqarluni tikisartormat puigunaatsorsiarinikuuara. Tassa tamakkorpassuit misigisarsimavagut unammersuarnerit assigiinngitsut ingerlanneqarnerani. Nuannertarsimaqaaq aamma ilungersuanartunik naammattuugaqartaraluarluta aammalu qungujulaarnartorpassuarnik ilaatigut misigisaqarfigisartigu. Tamakku ilungersorpallaat imaluunniit maani atii taagarsinnaagaluarpakkaluunniit maani peqataammata qaannamik takisuumut parruteqqaartut tikisartortut tikigiartortut nuliai avammut saallutik qullersuiluuku kooruusaartik uiminnik tikisitsisut tassa pikkunanaavillugu pikkunanaartarnikuuagut. Tamakku isigisat naggataat ilaatigut nuannersunngorlugit eqqaajuartakkagut. Pisoqalaakasiusimanerpunga, utoqqasaannguanngulersimanerpunga. Tassa meeraarannguit qajartortaleqqaat taamanikkut inequgalugit malittarisarlugit kiisa massakkut ilai utoqqasaanut nukarlernut peqataasalersut tusartalerpakka suli malittariusaarlugit nuannertaqaaq kisianni tamakkuninnga naammattuugaqarluni ukiut 30 sinnerlugit malittariusorsimallugit qanoq ingerlaneri ilaanni oqaluttuassartaqanngitsoorneq ajormata. Aappaagu ajunngeriallarutta Aasianni unammersuartoqassappat ajunngeriallaraanni takullugit qanoq alutornaq Aasianni unammersuartoqarnerani takunikuunnginnakku assut alutornassagaluarpoq. Tulliulluni apuukkiartortussaq massakkut aajuna Nuunnguup avataatungaani kaajallaffissaq kaajallaarlugu Qaarsorsuup tungaanut massakkut timmut ikaarsaarpoq, taanna kaajallaareeruniuk apuunniarfimmut apuutissalluni taavalu aakkua kujataatungitsinni. Ja, putsumut qajarujorujussuanngorsimapput, inuttakkaarsuanngorlutik arlariillutik avannamut ingerlaarput. Aap. Tassa massakkut inga tikisartortoq tikinnissaanut utaqqimisaangajaleraluaratsigu, kisianni pujoq ississorujussuanngormat taamaalilluta allatut ajornartumik aallakaatsinerput toqqaannartumik unitsittariaqalerparput. Tassa pujorpallaalernera pissutigalugu ullumikkut qujagallartariaqassaanga, neriussaanga aqagu pujunngippat, pujorpallaanngippat toqqaannartumik aallakaatitsineq ingerlateqqissinnaassallugu. Ullumikkut qujagallarpugut, tamakkiisumik aallakaatitsiusinnaraluaqaaq, kisianni Tilap nukingi ajugaaffigisinnaannginnatsigit. Ullumikkut qujanaq. Taamaalilluni eqqissillunga pujortariartorsinnaanngorpoq. Lars Sippo, Qaqortuminngaanniit apuuppoq.